ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯀꯟꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤ꯫ "ꯍꯣ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯁꯨ ꯗꯠꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯤ, ꯀꯦꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯍꯥꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯏꯔꯁꯨ ꯗꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯐꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯗꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦꯕ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯨ ꯄꯨꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄꯝ ꯂꯩꯖꯁꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯜꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯆꯥꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯅꯕꯒꯦ? ꯍꯣ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅ ꯈꯟꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯍꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯕ? ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯅ ꯇꯦꯛꯊꯈꯩ ꯎꯜꯂꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯃꯍꯜ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯀ ꯈꯛ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯪ ꯅꯆꯥꯒ ꯅꯃꯧꯒ ꯁꯤꯒꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯆꯪ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯖꯁꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯠꯖꯁꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯁꯨꯡꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯣ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯉꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯍꯦ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯣ." ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ?" "ꯅꯪꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯣ, ꯅꯕꯥꯅꯤ." ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ?" "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ." "ꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯐꯤꯕꯝꯁꯨ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯆꯥꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ? ꯑꯁꯤꯇ ꯋꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ? ꯂꯥꯏꯔꯁꯨ ꯗꯠꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ?" "ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ? ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯣ?" ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯂꯩꯃꯍꯜ,
nang si onthokpani da ko nasa da wadu guma wahai do hai bhaunari bru nang bo nasa se usik mi gi sel na khwang koi bani ekhoi punna mi ga ton ma sel sing se sing na ba taw se ai na di nang hai de ha e kari ga ni mi gi sel sing doi ba mi ngon na gi pu ki ba sel sing do ma bu lu hong da pu ki ba ngak ta aduna makoi na thokpa taw sat makoi pa bung madu da ne nang thawai wa bi wa hai di leima nangi bukjel sida angak pani ko khombana ima nasa bong tang nu shibiyo ne nasa na soi ki balan ki ba yawra so amuk ta ngak biyo leima hal ma dia saw ba sakpham ma da leiri mamai do imung do sinduna mamang nu pi bu kawi hai langlen nang mapan na thulo lo wa hai ge asum na kawru da langlen do mapan da tap na thokle manem na ngasai da ge hari bo pham pum na mak masuloi na tari bani langlen na tap na ima kari tak pi gada ba hey chakhum da leiba nangi awun poi koli apat pa khara do madu na khoi ga da loina pusit ngasi dagi na khoi ni tonga na sa ai khoi ga puna sa ba yar roi ima hai biri bo phamsi bo hey na sin du khum manu ne ai na taw hai ba si ta mak do theng khi na ba chan langle na mathamoi no ngai ta na manem da hai sai ima na mo bu nuk si biyo ima na hai bo pom khuding mak namau injage wa makha tara nu ne nasa kai du yengning de nang ne imung si lak padagi imung se yamna war ba san thuna nang gi na pon sai khai ne loina puthoko khomba suma gi mama na asumna kan hairaba sida mama da wa makha ta ba su ngamdre mathamoi adudi mahak sakle langlin chu sap yung na lep tu leiri leimhal na muka hey ai na hari sinang ngondani ne chap yung na lep ta nam leiri tawrisi nana du ta da bro yam truna put na say do hundu su saurel na magi nu pida leima nang si on thokpani da nate nang na hari bua du bu na sa na mo da hai ba ya ba wara hayeng tung da tonga na sa ba hai ba tu badi ne soi dina du ma sara ga da ma rei da bani masi da nang na su kyam na ngai ngam tri ba sibu kari gi no ho ma na taw zaba na ma na phang zaba ne kay rak hanu wai se hai khwai ba no fu ho ga tu na mamong na bidon sin du na ai na si kana da no hai ikai khang da biya luhong lini na napam dagi sana macam tu ulak pasunat tab nasak tu yam yengning diye napo na si hundu su hai bani ni he imung dagi masa na pia tombi thoibi du phathok lei thoibi na mama bu yeng du na hai kai no ima na hai bi wa pham du bu kai no adum na hai ba hong na bro hey nang kari khangia angang na ne na thong na thong sar kat tumi lei kari gi tumi lei ba no ima nang gi pungsil sina asu ya na phatri ba si bu kari gi masi masoi ngone phong hekta singnare ne ha singnabagi wa nate imagi puksil do khara phatok pi haina haibani hey tumi le ai na hari buwa se nangon da nate angang na ne awak apa yam saganu ko sei sagani mamong na pida mon sinduna ai na hari sinangon na tabro kai na sum ding letran dum lai se langlen mahak upai lai tre mahak kapning masu phawi mabuk ning sunungsi mahak imung da sangre thoibi su yamna sauna kal de lep to le heuri khomba na mamagi manakta sangsilagtuna ima nachai bu imana yamna wana yokpirakpani haibase nachai su khamsei imana ibu imatumdagi sangna yolakpada phangkiba waba kaya do madubu na saina khasik ta oirabaso ko khanbadi ngamtre ima nachana lankiba kaya yawrabaso apang mu nachani haina khanduna ngakpiyu ko hey wa makha tar ai kari su tabu pamtre ima aigidi matani imana phana thina nganglabaso na chaidi kari su sau leite pharema haibi indaba na chaidi imana haribu phamadu da yakrike nungshi baibase thamoi gini arak ta tawbana na chaigi punsibo dungai ba gaman kadaba natte asum na hairam duna mahak imung da sangkre leimal suktok tuna yenghawi saure na hai leimal nang muk thamoi kan minu pisibo malem taibang palasida ani suna leiram kidra masa oi basing na samarak lalabaso mama oi bising na di masagi maral samarak ngakpi ba ngami hainari bani adugumlaba mama moi bagi thamoi do nangonda di pandra malene ho taza ningre nasa si misang sanglaga ne wayam na nganganu ma nei bu sang ha ekta hat pasibo hongna bro aina di ina kaira khunmi nu pi du ka saw da lohong ge hai du thorang pum loiram aduga mana laira chu dat na bi sibu yum si di hek pusilak na
Masida Thoibina mamada hai. Imana pabungda leirakpasibu karamna leirakpage. Ahalsingna haina singnaduna luhonglakibra. Se napabunga igasya thamoi yanana luhonglakib. Adunani hauzik phawba nungsisana leiriba. Aina haiba wa khudingda napabung inglibase siyuni. O adudi tasongna magi thamoina nungsijabi nupi ama lawbasina kari kaiba. Imaga chap manadabrane. Hai nang hai payam saga. Nama aigidi ipam lamdamdo chaba thakpa watiye. Lakliba nanamba sigdi kadai. Luhong linen tawrisya sana machet kamta ulakpa nate. Masidabu kanana sauri tawribano. Chawrena yare to lepo leimal. Nang nongmudi ningamdaba masoidana phawrakigani ko. Hare karigi ningamdaba. Ngasidagidi aina ningjabada thumle. Nungaina leiba yare kaino. Masanupido onsinduna mo. Dumisu tasilakadawre. Ngayak leibagane chak thongnaba taw. Yam thongbirani. Mangolduna Sauril ga Leimahal ga makoy anitang lehewi Sauril na hai. Leimahal. Thamoy ya siyang manungsiba nina. Pantong yawda. Kaya da rauzay haibase. Leimahal. Nang sukhang libo na tara. Ado kay daw raba. Ay di. Nasanupada ating bakak tamloy. Makoy papong. Magi wakak palatlan. Ay taning dari ba sini ay. Sauril duwa makataba ngamda tuminalayki. Somdana chakumdani. Langling mahak upay laytri maniyam na haibawado mahak tawutari. Chakum adu da sisinaba magi na haina ulagpa posek radu mahak hondok pahawi. Madubu makoy kada thammi. Langlen makot adu da pukamduga kuzay duga paiduna mamitagi mapisin thadun lay. Komasu sangsilai magi nupi matawudubu ubada. Langlen nang bukaplabro kakunusin. Karigi kaplibuno. Makoy tasaw. Ay na nagkinadakta lang kasi. Nanginapam na. Kiyam na kaya buhay na tuklaba mahal. Nangipon si puso. Ay nayam na wahal eh. Karito nang nahay duwa. Atom nahay baw na di. Imana sorry ba siya? Jum. Sawpang to'y. Ay nilay na bin. Pupang sunabi masyado. Ibam na kaya unpot. Mating tiyanungan pinagti. Langlen, unpot na mitabo na pamo natin niya isi. Nang manusi bagini, ay na nang bulawriwsin. Nang gitang mo'y sinatana, ay kariso ay mapamti. Makoy tasaw. Imasi na karasaw nila doon na pangang-tangang liban eh. Kaya layra kasoy doon na among imagi asaw kasi pagkinita. Si, nagsuyo na wakal kanzing ano. Manangang libaso, nang kaksawan ko. Isawti. Imana, ako'y nito nga nazaro harise. Matam kradi, ako'y nito nga nazaro si Langlen. Imana ako'y nipo, suhay doon na muknusira kini. Mako'y tasaw. Parise, nang bu, potsi hondok po loy rabro. Aw, loy rin, sita mangay rin. Ato dilao, ako'y igada, jak tongkong kutpam to. Amukta sindok lusi. Asiyahay doon ang makoy ani mamaysat lay turay. Makoy ani gi mamangda, masanapi Thoibidu leptun layrami. Thoibidi, magi mabung ahal amadi, manamagi mataw adubo ubada, yung mangamdrado na mapipawa sintari. Komba na. Thoibi, kaidore. Thoibi na kapli-kapli. Tajo, ay hoy masina. Asuyam na pagsilang patriba si mo karino. Mahang narangarat tiyam na tawriba. Awad po tayam chong liba si mong kaikino. Langlen na oy na, tap na kumlay. Thoibi, nanamay na, matik charo da bagini. Ay na larabing mundagi, hawrak po oyo bagini. Inamagi asok pasapok sila si mo. Imana ubiti, imana kalbiti. Komba na, para si Thoibi. Nang sukari suya na kanzilurano. Imana harib sida, nanamagay ko iniso, matang kra ilagi. Ako'y ani tonga na zaragi. Tacho, madu yaroy. Imana ngang ning magang sino. Tonga na tsaki pati yaroy. Ako'y po na dum sa amin na si. Matang krakak na nita. Karisyo tawroy. Langlen na mungay. Thoibi, nang sinungay na pagkarisyo kan gano ko. Imagi asing ba mamawahay mo to. Nanama ay, oy bagam na masoy tinahonagi. Inama, kumaga langlen nga makoy ani, makoy ikatam na sadkre. Thoibi mahagdi, chakum duda kaptun lehawi.
ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯦ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯁꯤꯒꯦ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯅꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯦ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯋꯥꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯈꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯐꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯝꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯞꯆꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯊꯦꯡꯗꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯊꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯆꯪꯏ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯇꯦꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤꯕꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯍꯟꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯇꯩꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯕꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯇꯩꯃꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯠ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯇꯩꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯤꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯟꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯠ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯏ ꯇꯍꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯏꯅꯝꯃꯣꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯤ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤꯗ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯁꯨ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯍꯦ ꯅꯇꯩꯃꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯇꯩꯃ
ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯛ ꯃꯤꯅꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯆꯦ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯗꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯅꯤꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯏꯊꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯍꯜꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯏꯟꯗꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯏꯟꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯖꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯃ ꯌꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯁꯤꯜꯂꯕꯒꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯕ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯍꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯨ ꯃꯥ ꯅꯪꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯐꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이붕어 나마기 ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯩ 이ꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ ꯅꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯅ ꯐꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯆꯪꯖꯔꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯨꯁꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯊꯣꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯏꯅꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯂꯛꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯁꯥꯎꯖꯁꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ 이마다 아무 와하이게 에코 이마시나 ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯔꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯅꯥꯍꯜꯍꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯇꯥꯒꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯩ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯈꯨꯝꯃꯤ
ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯁꯧ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕꯗ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯀꯛꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯅꯝꯃꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯐꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯏꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯆꯨꯝꯂꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯐꯖ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯐꯝꯁꯤ ꯑꯩ ꯐꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯨꯅꯕ ꯄꯤꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯧꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯍꯜꯁꯨ ꯁꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯩ ꯃꯍꯜꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯖꯔꯦꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦꯃ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯊꯟꯗ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯣ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤꯅꯤꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯇꯩ ꯃꯣꯏꯒꯤꯔꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯗꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯌꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯟꯕꯤꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯅꯨ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯔꯩ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡꯅꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯁꯣꯛ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯖꯩ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯊꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯝꯃ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ
ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯜꯂꯦ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯡꯆꯪ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯁꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯣꯏ ꯃꯥ ꯅꯥꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯔꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯅꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯇꯨꯝꯂꯤ 이칸 칸가우다나 마기 망란나두다 마기 마사누파 콤바수 얌나 깐나 나두 레이람라가 시키람이 마두다 레이마hal나 마사누파부 가우두나 갑세람이 이마게 싸우바 이사는 떠우리바 마타고 시부 까리노 세 나밋 빠고 호갈로 이사 잣기바 야로예 이자 잣기바 야로예 와이시 하이두나 마학부 호갈라이 Leimahal humang napikay. Mamita, masanupa bu urai, Leimahal puhagatuna, masanupagi manaktam na tsani. Pamong nahip to layriba, masanupagi sakta madub ubada, mahakapsay. Imagi po nga, na maisik yada patludraman. Isa na siyong nangamdrato na layrap hawa. Na maay na tamoy kaliban ihay dun. Ijabuhan na yan kinaba. Imalal. Ijanap yan. Imani jabujakin ke. Masano pibu kawi. Imagi thoibiya jakpuro. Nangit aso busak pisage. Langlena sakpu duna sanglai madubalaw duna. Leimahal na saksakom ta duna masano pati ilami. Imagi aso ba sisi jaro. Imani imba jaksi saraga. Isagi anabase soy duna paradabani. Ima sakto khara inbire Leimahal na mamaw nupidi yeng duna. Langlen. Namahay wakalse kaya da panglurabano asuk pabi imong nang mo ay na matampumada lana laudo na mirayro nang namahay po araw kanu ko ima namong nawaro pagkarisu day sa di ngasida gidi isaga imogo po namahay na mo konsilabani ay ko'y po na mo ihingminarasi ima kuwamba mahakti mamana doon na tarot pa duda haraw man krado na mahagya nabado ka pagkri manahay ima Najaise, naba pabugum na tawri. Ha, asing mo nipa. Nungay nita, isagay mo gabo ay nangasidagi nungay na tamlagadabani. Asam na imong ngado haraw na layki, kumaso haraw man himando na magya nabado sway atong pagkirami. Jawbi, momon-momonok to na yam haraw zana masinda hayri. Matamhay basi kangaw deko, pisak piklada na, kuisin lambado. Garang da orwe kaluri hauzikti mapung mari paraduna imo kaido phangjaga dauri dungai onthokna isagi mapal jaga dauri imo gi seba kaido phangga dauri masidagi hena dungai babu kadai da leram kadagi isagi mawne haibada matik chap sai sawong sada kusukumen awat pa amata lete wangang sangang na nusiriba thawgalona khangliba singna singliba Masi mahek soy haibado ay mauda di yaudi laika sila layriba mahu mayamdagi ay mau na pumhen heli haijin baga natin nungsikre pamjakre asum nokpaga ngangbaga muktoyba chawbi mahak loire chawbuna hey mama nangbu sak sabaga loina kawrabro ha nasa nupana sak sabaga ngehuri nangna masida makilang na layrabni yam harawanu ko magul khangjingai Higatliba yamangdo paithokjagi saniko mamana moi papong adodi henmalida aina phajana khangba imawni chawbiyagi imawni kaino khanabaga hobirakan mina suk wakhal nungai ringai sida ko aida sangjakrage moi papong laibi haw masidi mamawga sokpa yaroi dawri haisu haibani leikai sida ai mogumbadi leiraroi uthokna singlemna oi aigi isase nupi khanbidi uthokna haikre Mapalaw, yay, ay na yay. Nupi hay basidi, imungi mingsilni. Aduna, masak pazab, sung piral sab, tigadabani. Aygi isasi, mapay na pukpo ni hay bada, pagzay. Mapay ga wakalon si, untok na sana kreb.
ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯧꯕꯨ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯗꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯃꯥ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯕꯒ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯈꯤꯗꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯨꯝꯕꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗꯅ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯅ, ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤ ꯈꯨꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ? ꯐꯅꯦꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨ ꯁꯨꯛꯎ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯜ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩꯁꯦ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯛꯆꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ इखुद ओइना सारगा सेटलनगेना ऐसु सारब मसिबु मंगोंदा पक्सगनीदा पक्सरोइद्रने लेसिया ओ पक्सनी ये याम पक्सनी नुपीसे मयम पालमदागिरा खंगद्रे इकाइबगा मत्ता लैखिद्रे उथोकना सुखलिदा नुसी मयाइसे अखोइदी युम पानबगा फंगदब मानद्रे सक्थीबनीना नुपा कनामतनसु नुसी हाइबिरक्ते हाइबा इताबु सकदाइदा थीगे याम फजै नंगु नत्रो इबुंग वांगलेना पामजै नुसीसे हाइरकपदा नंगना मीगी पाखंगदुगी ममाइदु नत्रो खुपांगना थाखिबुदा अदुनदी कदाइदगी नुपाना हाइरक्तोइनो अदु मसाना कीदना चेनखि ताबा अदु लाइसा हनक्ति फुररोइ ऐसु माबु सुम नुसीरकले सुम खल्लु खल्लुरगा याम निगमलक्त्रे ऐसे अदो नंगनादा लेख्रगा तानुंगदोंगना कोइनिना ऐगा मागा खंगननब खरसिलौको काउनी सोइबा यादबनिको हिक सोइरबा ऐना कैदौगे येंजौ हाइबिरिसिने ऐदि होय होय यानी ननाइना फनम सिनजगे ऐगी ता नुसीबिना हाइबबु सोइबा यापोन्ते ऐ खंगजरनि अदुइता हनक्ति मंगदा ऐसे अराप मफमदा चलमनि ऐना चलि मफमदो इमाना पोकपदगी चत्रिबा मफमनि इखोइगी लेखिद्रबे अपोकना ऐबु मागी मनाक्ता चलसि मतम ओइरे हाइरमलिबा ऐ हंदक मरकसे वखल याम नुगाइते ऐ पाउसे इमादगा तमद्रे इमाना नुगाइखिरोइ हाइदना करिसु खनगनुसे मंगी वाबु मकुमंग हाइबदुनि अदो ऐना ख्वाइदगी काउबा ngamdaba याम नोकनिंगबा म लೈ हौजिकसु निंसिंगुरगने गरांगदा ओइरबय खल्लि तानुंगदमना नंगबु अहानबु उबदा खोंगबानदा तासिनबदो ऐदि मदो काउ सुंगमे ngamdre हाइबनि ओहो नानु हाइगिदो ऐसु मदु हेक निंसिंगलुबदा हेक्ता नोकनिंगि तंजासिदा लाइजगी ममाइबे मथारिक लाक्तुना चकपाउ हाइदुना मता अनिदु हराव हराव चाकुम तमना चंगख्रे मतम मागे खोंगचना लेपनाइदा सुम चटखिबना लुहोंबगी मतम हाइबदो ओइरे अयुकी मतमनी लाइजा तानरबे खुसाना अंगौबा लेरांग कुंदो माबु पाइदुना पुकनिंग संगना लेंगसै लाइबक नोंगदमना कनखिबना हौखिनी मतागुम सेतुना पुबिख्रे थवाइ चेकला मादी लाइजा कंगौदना वानथरक्तुना मिकुप असिना महाके अरोइबा हाइबदो ओइख्रे दिल्लीबा मियाम अदु उमलांग लांगले मसागी ओइरिबा मतौ असिदा ममा थारिक वखल मांगख्रे थारिक सुमयाम संगदुना वखल लाक्नबा कन्ना होटनरी पावसी ताबदा नोंगदम चेलक्तुना थवाइ याउदा तादुन लैरिबी महाकी थवाइ ओइरिबी लाइजाबु मथादा चेना कोंदुना कपली महाकी मतौ उबदा दिल्लीबा मियामसु लोइना कपले लाइजा नंगने तौरिबी सिबु करि से होगल नंग करिगी एगोदे लक्नरिगो नंग एगोदे लक्नरिबा नत्रा बिट पाउसी इला एगोदे अमुक्ता येंगलो लाइजा नंगने चलु मफमदुना ऐसु पुबियु अखोइनि पुना चटमिनगदबनि अइबु इदोंबु दोक्तमलगा नंगने करिगी नदोम चलिबदु क्यारु मदु यामा गमलोइ अइ नंग याउदना करमनि कने लाइजा नंग पखुमुक्ता दिपियु लाइजा असी हाइरमलगा नोंगदमसु वखल मांगख्रे असुमना लेकाय मियाम संगदना लाइजगी मथौ मंगमसु लोइख्रे नोंगदम लाइजगी वखलना अंगाउबा हाइबदो ओइरे
ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯔꯥꯒ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯩ ꯏꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯛꯁꯨ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯔꯕ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯈꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇ ꯉꯥꯎꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯥꯕꯤꯅ "ꯍꯩꯂꯦꯝꯕꯤꯌꯥ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯐꯅꯃꯛ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯟ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯥꯔꯦꯛ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯅꯥꯔꯕ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ?" "ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯅꯈꯥꯗ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯅ ꯀꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯀꯣꯟ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯅꯃꯥ ꯁꯤꯕꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯃꯅꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯃꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯃ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯛꯊꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ꯫ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ "ꯏꯆꯦ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯕꯣ? ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃꯛꯀꯦ꯫ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ?" "ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯕꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯕꯤ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ?" "ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯧ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯏꯆꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯌꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯁꯤ꯫ ꯑꯂꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯔꯒ ꯑꯩ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯕ ꯏꯆꯦ ꯀꯣ?" "ꯏꯅꯥꯎ, ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯨꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯅꯨ." "ꯀꯩꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏꯌꯦ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ." ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯂꯨꯗꯨ ꯇꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯂꯨ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯇꯝꯅ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯕꯤꯗꯕꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯦ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ." "ꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯑꯂꯨ ꯑꯅꯧꯕꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯇꯥꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯂꯨ ꯑꯅꯧꯕꯁꯤꯒ ꯉꯥꯒ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦን ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ." "ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯆꯥꯅꯤ, ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯝꯊꯣꯡꯁꯦ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅꯕꯨ ꯁꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯂꯩꯔꯤꯕꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ." ꯑꯄꯥꯕꯤꯅ "ꯏꯁ, ꯊꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯍꯩ, ꯌꯨꯝꯇꯥ ꯀꯩꯇꯥꯛꯄꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯗꯤ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗꯃꯈꯩ, ꯈꯥꯔꯥꯏ ꯈꯪꯗꯃꯈꯩ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯪꯂꯩ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ꯫ ꯅꯪꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯀꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯇꯁ, ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯣ? ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯀꯣ?" ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯤ꯫
kapsaba natana kari tawruni sananuna iche kapkano ai ichena kapse yengba ngamte isigi damak nanawai leiribasidi kaisu yena khangano khoi babungsu khara thona yumsida halaklabadi phagadabani imana tori mayamse babung leiramlabadi khangadabani che kaplano aina ngarang awangi kura halzawda hangbada handagi haptasigi manungda soidana yumna laklagane haire khoi babungsu moidi mayumda halakpa kuira male numidangi matamni apabina nga thongli ngasidi lembi da sak thonghantre lembi gi sak saruk so haptre mama masagi saruk khaktamak thongli khangni ngasidi sak pijaroi jara khara toine helalagane khara thuna sikina bu khona drabadi yaroi basi heidi nusi wa haibase ai thamoisen chu yadi masaka si ubaga puning buna khutse maring mare ite satpa kanaroi masya khara thuna hatu kibra natraga mayum palang kibra ma tawdrabadi aine wakhas ingna singna leiba ngamloi dawri imagi sana sak loire sarsila imana kauri bisi tabra nangbo ima ai koksiam chi aduna ima chak tu satho ai kona tapna charagi ai gi sak saruk to ai gi kada khar thambiramo imana ko ai sangli ko ima ai hakti hepluki geba koksia tre isabu kayam kana ngamdribano phatra hayeng amai bima ko ba haiduni phare potharu ima sakto nangi ga da purak lagi sananu hoi hairam laga adumak magi ka tamna chatkre apabi ngaki matung jaga du saba loiraduna masagi ka da laktuna jaga du thambiri imagi sana nangbu tumlabro isi kaya da nongai na tumlibano ne se phare haudok piraroi tumjar sanu uthona nusi khrida ko ai isa se matam si thiengli heisu tumlubuna pharani asi haiduna pabi magi ka da chatkre ngasai tumsina do leiram sanano mitsat pangthoklaga sor sangna honthasai tumsina base wani wabzani kanade chaksi puraga isega puna samina urage thokna haroni danga thomsidi thokna yamkreda ngama tum yamsidi ai ma hingsa bise machai budi tungdi nungsi bisani pukphatta bi hingsa bisi je tumabo se chaksarse aina sak purakle je tabro ichigi bema nanga torukli bisibu karino indom chana khangkrabadi afaba oiraroi nang chalo isi sak lamdi ye naga dum charu sanano masegi wai asida mahak mapira thangna kapngangang lei ije nang sunana waibo lada khalabra ai sinung si trapa aidi ije nang bu yam nuksi ai nei jebo midom amogong khan kibsu leiti ije de egi pum na mak pare ije na saksi sare harabadina ai su tar ai chalagi lembi sanano gi makhut adu tap haduna pakhum pirakli pirana thamhallaba misna ni duna nushini yengduna ije gi bema ije na dangu ai gi irem khangni khalibani ije na dangu lana khanba leite ije na hari wasidi masida amagba marik ama hek yawramlaba ngasi haba namit asina ije gi aroi ba haibado oikrasana ngasi ahing tumkibadagi amakana mikap thokta bhaibado oisan nang chebu nusi trabo lao isi ka chaksarse sanano masebu chena konduna pina kapli malchimanau anido harau chakadu yam hauna chaminare chabaloiraduna magi kada pothana kre lembi ahengi misik miracle tatra matam asida mahak tumina kana leitrabi amagum kapli Aisi mira mioi na pok pagito kay bahay ba to masiro nane masina egi putsi hingli hay ba na bangay na ba mahaw traba egi putsi kinigam traba sikas kanada inatay na rodi idom itanadagak jamanatana ihitay bang pan mo siya biriba sakuda ba ibay mo nahak na nachay hipam na pipiriba punsiki tau kaya siya nachaway biyay na haraw na bigaw sana lang sakya ko iyan ko kumaysin nakoy na pendripa way ka umay charo kakini ay punsiki aroy ang matama na lang ripaw ay kakini
ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯨꯝ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯏꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯍꯩ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯏꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ? ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦꯕ? ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯐꯨꯔꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯦꯒ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯧꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯗꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ? ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯆꯦꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯦ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯇꯨ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦ? ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯅꯆꯥꯅ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯄꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯐꯤꯒ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯩ ꯁꯅꯥ ꯅꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯪꯂꯝꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯁꯦ? ꯍꯣ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯧꯒ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯆꯤꯟꯗꯣꯡꯇ꯫ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯈꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯗꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯀꯔꯝ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯎꯍꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯁꯝꯁꯤ ꯀꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯁꯝꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤꯕ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯀꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯤꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯃꯥꯗꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯁꯨ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯣ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯒꯨꯜꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯏ ꯏꯅꯦꯝ ꯅꯦꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯥꯎꯕ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯤꯗꯥꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯀꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯒ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯜ ꯍꯩꯊꯒꯦ ꯁꯦꯜꯅ ꯉꯝꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯣꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯀꯨꯏꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯉꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯇꯥꯔꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯅꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯧꯔꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ 9 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯣꯠ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯖꯔꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯝꯂꯒ ꯆꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯀோ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯅꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯩꯖꯅꯕ ꯅꯪ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯔꯣ ꯍꯥ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦꯔꯥ ꯋꯥꯒꯦꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯝ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝꯈꯣꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯔꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯂꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯐꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ
Isa lakpase ima yam nungaire nataudu sak zadri aduna nangna khra themlagane amukta samina koibungo ima chakhumna leiramlaki hoima ayongta magi mnakta changjaruki wale kai sibo kana leibage kaino toiduna ha masanya yadab nupi selakpadawna tumin tasilaka leiramisibo tokna talli laima hagolose ai sakjage lai ekhoi sakto palemna thonghudriba ekhoi palemi masinam nambido isau kana langhori ngasigi numita nupi pusilaktrabadi yumna changlakano kaina hayori poni haujipu kadai di nupi no aini seluduisibo jadrai wakhalga lo imangleba ima naido yam chumi ima so ahloire aduna masamugi seba pamba tabni hoi ne oza mai ba mingonda takpudi pura pandit ni ne hoi gi lai nangdu mahana pusinaba tawsi oza sasalakano ibo nang chainam nami ko nangama oya zare aine taawde ware nang chaksage haidai law chawrosi wangle nokfe tawna hoi haina duna anidu chak adu saminari sananuna ima nahakna pabungsu khangandana kaigi isigi luhongna silibano kaigino nupado pakhang sunate nupi ngang lerem misakni masida imane chibu karigi mangna silibano ima naksibu minungsi sok leitribasi kaigino hai iben po nang mangairi ne khangbai base ha angang de ngang oina tum lei ahlama sadana ai pa sarakanu ko aina silibase magi phanabani khangra nupa du leijaba phangba haibase magi leibak yam pharabani aduda leirabadi awun posu tinglaroi nupa mayumna loina langjarage hairabani nasi hingsa bisinane atopa nupa da leikhraga magi awun pona kanana leidorigi ha kana leidorigi haibani ekhoi magi awun pot leina ba silga leijade haibasi aine wa makhayam taningde ko lembi tumin kapli yadi haiba ngambagi thongna su leijada madom sagi wahe asida maki thamoidi machet kaya thokna kaire sanaluna ije karigi tumna kapli bano isedi thongna leibi akhang kan bi oigadabani adumna kappa bakjade ije kaishu henjina khangano isegi tabak tanawai leiri aina phanaba loina singani wanglena kaino ba aina ji tawduise lamida saliba nupi singsidagi ama ta paraga uba yabas nate lokhreda wanglen egi lebakse magi leisi haibi hingsabi kosabi patabi nushi masak khangdabi nupi do pakhang aina ikai ki puma thadokduna nushi haijaru babu pakhang agi khazai sida kya kana tharakraba nupi ni dani kubakti magulo tokla laikre hauji phau chaina kokchi ningsing dubdi sase sai lawi adugi nongdam haiba ma papi gi masadu su khar chapmina siaibani sire ge yade ira ai nupa ni kaino pet lawi ni pima na ngamba yaba ngasidi thongta tholak sa khangni ba makutu ta paraga ita singlaga lori sire ga si changlaga sa nupa masa il phudoke ngasidi nupi sienbada mi siai ba tadi kaino leisina ada leiri sibu tawanglen mankrida madi ekhoi leiraga sida kai tori sano kanade ayumda tokla hangluki ki tawanglen natra somsibo ha hoi mane leisia nangoire ado nang aingonda kupanung tharakanu ko engasidi nongona waru maigi lakpani yadab su ayatre natradi ai yumjanglubada pharak soidan tadoba tawanglen najalbo mu ikaiba bibirano ai nangona yam lankre ai bu sawinu ko kari wanu hekta hayo ai kaisu sauroi sima tang siyordi yare ngasidi inu pathokdaba yatre wanglen leisigi khudangdo ta pairaga chinglaga puba hawi wamta ngangda kaino ta wanglen ai bu chinglaga purisina se kaigino ba se khusi thado mina ukhrabdi phajadi wari phasana sasi thado loi ngasidi nang ekhoi pura doni ekhoi yum yoraga wari do sanarse phuge harasu yum yoraga furo ai nang ngasi chendab su ayatre ha kaino ai bu mangna taibanga torisibo khusi amta thado aina bani yatre tawanglen da chenbado isani yazareba tapna chatsi wabana loiri pamubu manje nangbo nangi wasidi pupeni pele la odudi asumna anidu wanglen gi mayum yaukhre chawbana hey mama nangna tarumni bisibu kari no habani aini yum asida kaya leitabane asuklu bathabak asibo nahang ni to walu silamni bisi kari gi no habani isa lembina
ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯄꯥꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯪꯒꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯄꯥꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ ꯅꯆꯥ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯅ ꯁꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯠꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯀꯠꯁꯦ ꯇꯥꯕꯤ ꯈꯪꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯄꯥꯝꯗ ꯄꯥꯝꯗ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯍꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯂ ꯏꯆꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯣ ꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯦꯡꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯒꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯐꯪꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯏꯆꯦꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯁ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯦ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ
Harau nungaiba animak punsinkhre nungtam. Lembi nupasigi matau sida mahak ingaw-ngaw na tumilayri waham tayo mapawang ngamda. Nungtam mahak wakal lagtuna lembi ba kolibado tamna thadoktunna tapna hangli. Ijan, nakakanano, ay wala na kankino. Ay kita oy bimaga sakmanabi oy kiwna. Ay wakal ase pathabang ngamkidabani. Dang pamsida garam na lakibano siyang nahayo. Ibo, nadyan asyang bahaysagi. Ay hinahaybada ka nasulaytri. Hausikna, ibaga po minaba, ikuraga laybani. Ay kugidom jado, silyam na pipa, masakit na kanba mini. Mahak na ibo, nupiyang ang layraba nupamada, luhong na basilagpadagi. Ikuragi masanupi. Ay gina, inaw nupi, sanano na ibo, luna tadok piragpani. Ado, ibong nangasay haybikiba, ay kasakmanabi haykiba do. Mahak, ibong mo tadok lamlaga, yung nagsagay on krabra. Maram do, ay sukang sabiyaga dra. Kang buda kay sukay di. Ay kita way bimagi min, lahay sa kawi. Mahak yung paan kiba dati. Ay yung mga luhong mo numit na duda. Mahak di, ay butadok lang. Punsigi ato maghalak laro ita pamapam duda jatri. Numit na duda kinasipaw pa. Ay mabungahan ko na liyali. Ay punsisi. Mahak lay titra ba? Otok pagimataw ni, warise. Ay suyam nungay di. Ibong nawaram ka ba? Chaklam ka ba to? Ay ngon as tumadog itay na pawi. Ibo, nasalgisan sa pang amok na bibiyo. Ay amok na dinusibiyo. Pare, ay itong ilo. Nungdam na lembi bapudo na lakpada, ay kay miyam na angag punapik tankre. Mayam pula-pula punsindo na warisari. Siki balay zato halak lehay do na. Ama na mahay, ay kay do kumayamagom lembi buyeng malaknay. Nungdam gimapamama anidi, haraw po na loizari. Laisa gimamay bemba taroso, Laikay mayam na pautam lakpadagi, masagi may sak na ngaong do layraklabi taro, nungdam gimayumtam na tselagli. Imagi pema, imalay, imagi pema. Hay na ang aw pema ko, masabo kaw dun sensilagli. Nupiyam na law dun sensilagpadu, limbi karino hay na, sumang dakum tarak na, lipatan jani. Imagi Laisa, law, imagi nakta, madam ko ire. Isagi nung sibi may tonga do ukidab. Sidi ima, harang nungay pa napitali. Itsanay imagi-mang na layra pa law, im na sa simaga. Lembi mahakti. Mamagi minum siya hebado pangaw ba na ahal o rabi nupisiki mataw sida kapli. Mahak, wahaya matangang tukpudi ngamta. Tanza sida, nung nang gimapasaw pa mamasaw pi, turak to na, mapampu mamayik siyang na tamli. Taro tap na wakalak to na, lembi mo nung siniying to na hayday. Ibema, nang imabo nung sipag hamloy tro. Ay sem, nakakuyek po ko na manihay na kan paghamloy tra. Imadi, nang mo isado mang ni kankri. Imabo nung sirapati, imaga pa na yung natsasi. Imana na ako, isanong daw ka, tiyaw na lukong bigit lepkri. Isagi na mag imalay rin eh. Ay su imabo nung si. Ay nat ay bamirol tarak padagi. Imagi minung si hay beto. Kang jaratri. Isila sina. Imahay na kaw sa papaglatri. Kasi pao. Ay mga sidi. Ay ima pang sari. Ima. Natsabo po sisi maghinadok ikan ko. Ay imabo yang nung si. Jaw ba na? Ije. Nasidi. Nanaw siyam nungay rin. Masi. Iswar magililani. Adudi, hanalip na kiba numit taba na sida. Isa ni giluhong mo siya. Pangtok pirasi. Jawbi na. Nungay jari daw tok na. Nungdam na. Imahoy na. Huwag talusin masupati. Masagi pambaso ahanhang biko. Lembi nungdam giwa sida. Mahagtumi na wadi ngangda. Nungdam da yenglay. Jawba na. Jumi. Isa na hayo. Isa lembi gi mawa mataba supay. Hayo bema. Ako'y nasilibisi. Nahag yaning bra. Ikay gano. Hekta hayo isa sidi. Lembi yam ikay na tap na pa kumpiri. Natsadi, ay ima na pama do, ay hiswa pama ni. Asum na mayam do haraw na rin, taro na lembi bu yung daputo na satkri. Som da lembi mapangkang damang kiba na luhong bakay bayada ba na lembi kimahut, sanano na sinto na amubo da luhong kri. Mama, babi, ningham da ba na masapo masagli. Ay natusa ba na, ay napangda na, kananap panggani. Misasi sa nukalaga,
ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯩꯗ ꯁꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯪꯕꯊꯛꯇ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯔꯣꯗꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯨꯔꯥꯏꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦꯅꯦ ꯍꯪꯉꯪ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯤꯖꯔꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯔꯣꯏ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯆꯜꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯀꯣ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯃꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯝꯅꯥꯗ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯗꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤꯡꯒ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯈꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯣ ꯃꯩꯇꯥ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯅꯨꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯦ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯨꯛꯋꯥ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯒꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯣꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯈꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯁꯤꯡꯂꯣꯟ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯟꯉꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯨ ꯁꯖꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯌꯥ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯍꯩꯔꯝ ꯂꯩꯔꯝ ꯉꯥꯔꯝ ꯊꯨꯝꯂꯝ ꯁꯅꯥꯗ ꯂꯨꯄꯥꯗ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯩꯁꯦꯝꯂꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯅꯥꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯥꯟꯕꯤ ꯍꯩꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯜꯂꯤ ꯈꯨꯠ ꯁꯥ ꯍꯩꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯉꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯤꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯄꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯩꯆꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯨ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯄꯨ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯅꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯤ ꯌꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯇꯥꯕꯨꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯍꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯔꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯈꯣꯞꯆꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯂꯥꯡꯈꯣꯏ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕꯃꯛꯁꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯊꯥꯡꯕꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯋꯥꯠꯇꯦꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗꯅꯤ ꯅꯁꯨꯅ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯅꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯠꯄ ꯍꯧꯅꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯅꯣ ꯆꯤꯔꯥꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯕꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯛꯀꯅꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯁꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯄꯨ
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯤꯔꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗ ꯉꯥꯛꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯗꯣꯏꯕꯣ? ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯌꯥꯠꯅꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯆꯝꯖꯔ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛꯀ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯧ ꯊꯨꯝꯃꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯧꯕꯨ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯪꯄꯥꯛꯇ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯛ, ꯐꯧꯗꯣ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯃꯨꯛ ꯁꯨꯕꯤꯒꯦ, ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯝꯃꯨꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯅꯤꯗ, ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕ ꯐꯔꯣꯏ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ, ꯃꯦꯝꯆꯥ, ꯆꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯨꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯅꯆꯥꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯆꯦꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯃꯥꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯃ ꯈꯥꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯆꯥꯎ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯅꯤꯀꯣ, ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤꯗ ꯏꯆꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ, ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯅꯝꯃꯅꯁꯨ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯑꯎꯟ ꯑꯎꯟ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯝꯕꯤꯅꯤꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ, ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯖꯕꯁꯦ ꯋꯥꯏꯀꯣ ꯏꯆꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯋꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯕ ꯄꯥꯝꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯅ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤꯕ, ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕ, ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯣꯛꯏꯕ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯝꯖꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯒ ꯄꯣꯛꯂꯤꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯋꯥꯔꯨꯗꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯏꯌꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯎꯇꯣꯡ ꯉꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯒꯦ, ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕꯕꯨ ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦꯗꯅ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯞꯄꯅꯤꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯦ ꯁꯪꯕꯤ, ꯂꯩ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣ ꯏꯅꯦ, ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯏꯅꯦꯅꯁꯨ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ, ꯐꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯏꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤ, ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯦ, ꯏꯅꯦ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯕꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯉꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯦ, ꯅꯁꯨ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯥꯏꯌꯦ, ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯏꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯗ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯥꯍꯧꯕꯅꯤ,
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯒꯅꯨꯅꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯡꯒꯥꯗꯣ ꯇꯦꯛꯀꯅꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯁ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯎ ꯀꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯏꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣ ꯅꯅꯦ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯅꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯎ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯌꯥ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯨ ꯁꯤꯟꯅꯤꯅꯦ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯒꯗꯨ ꯇꯥꯗ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕ ꯅꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯇꯥꯎ ꯌꯨꯍꯦꯟꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯏꯅꯦꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯔꯨꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯇꯥꯎꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯏꯅꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯁꯤꯁꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯌꯨꯍꯦꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯎꯔꯦ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯁꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯕ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯗꯣ ꯄꯥꯠꯇ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯄꯥꯠꯇꯕꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯄꯥꯕꯒ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯑꯩꯗꯣ ꯆꯦꯡ ꯀꯕꯣꯛꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯉꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯍꯥꯎꯋꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯩꯃ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯏꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏ ꯂꯝ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯝꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯝ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯐꯧ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯃꯥꯟꯖ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯒꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯏꯐꯗꯦ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯥꯟꯖꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯍꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯧꯃꯥꯕꯨ ꯎꯖꯔꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯖꯩ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯖꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯁꯥꯎꯖꯒꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯄꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯁꯦꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨ ꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯊꯪꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯡ ꯃꯩꯔꯦꯜ ꯌꯥꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯕꯨ ꯂꯧ ꯀꯖꯦꯡ ꯂꯩꯅ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯎꯔꯤꯛ ꯁꯦꯠꯅ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯛꯂꯣꯟꯕꯨ ꯂꯧ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯀꯨꯟꯆꯥꯛ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯦ
ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯏꯕꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏ ꯂꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯏꯕꯣ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯂꯝꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯊꯪ ꯀꯨꯝꯃꯣꯟꯗꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯍꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯏꯅꯗꯕꯤ ꯁꯣꯏꯅꯗꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯗꯣꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡ ꯈꯔꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯇꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯅꯔꯥꯜ ꯋꯥꯏꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯃꯇꯪ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯏꯇꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯀꯥꯎꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯅ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯎ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯂꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯕꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯐꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯎꯁꯨ ꯅꯥꯁꯣꯜ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤ 이보기 따루와 나쿠또 수험다 레이동 나띠냐 수험다 시시 수마이나 레이게도 아스 부부아 시디암 루이 딸리 하이 아빵비야 헤이트라바디 타박 쿠디박 로이나 루바니 헤이나바 땀가도바니 사로 아보 얘기 호이 수마이나라 시좀브로 부부아 호 아두니다나 좀미 아두 부부아 아이나 호렌 토비 사라가 자고이 사부도 부복디 나라가 레레바니나 쳇부수 ngamdri aduna uba phangaroi bubuokti uraroi isuna jagoi khuthek tambado adudi horen halaklaga bubokna yengnaba ai sabigi haiduna masuma ben wari saringai tarubigi mamai be mathaba leithoraktuna masada hai bema tarubi law irulubiragi mana aduga phihongnaba tawrasi hoi ima asumna lamdam aduba kolibi ireima leirembi magi saba lamthoklammi pakhang nura kayana leirembi magi thogal tawjaduna lai lamthoknaba thorang hokre singaregi masanupi leirang tombi mamada asumna hairi ima aidi itata khelega punna chamina doinina makhoi oina chalage chaksu moida dum chawrage horen lai lamthokpa halakpada imana laibungda ngaibiramuko haima nata khoida loisilurage hairiro ho phare dudi hoima ai salage hainuni nangbo chalukhige hayu leirang tombi mama singaregi wata da chatki somdana noroki leipaktani lai amuba phattaba masam angoba hoba hingsaba makok adu manai masen hingsaba samarak ngamarak singaduda asumna hairi hai khongmi lanmisa ngasidi landaba numini hai ain koibu ngak sengani aduga khulai haraba kaya musu pigani nakoina taibang mising ato tumna hatkadabani makoigi mikap irakol taraga ai pelani hai haiduna yathang tawtharaklabada hingsaba singadusu nokladuna lakle monghada leijaramba ising iyaida khanghauda thawan misak mase tarakpagum khanghauda mai horaklami mamit mamai suna pandaba samarak ngamarak hingsaba kaya mana leipak adu landarakle khanghauda tarakli matau aduda pukning tingna leijaramba mara leitra khunja pumba hingsaba singaduna hatpa horaklami asumna landaraklabada miyam pumba maikei salai khangda mathai tabu hingnaba chenaba horakle
निंथौ मासु कनागी मिखाबु पोनख्रबनो निंथौ पांद्र लेपा कुमले खुंजा सिंह अदुबु कनबीनबा निंथौगी लानमी अमत्तसु उखिचे थंबाल मयुमदा प्रप्रप चेलक्लदुना मसा ममौबु ताहा ताहा कौई हाय इमौ इबेमा इबुंगो इमागी लाइरेक ताब्रा नखोइबा अमुक्ता थुना थुरौ लाउने हे थंबालगी ममौ nganthoi थोरक्तुना हंगसे कैदौरगी इमा हाय इमौ इबेमा इबुंगो लेतब्रो नसलदी इमा करिगिनो अदु पाखत पिरिबदुबो मोइता सौदो मनिंग इंखोदा थबक तहोबनी इसलसु लैयिमा कैदौबिरगे लैरिक मासु लाइलम थोकनबनी हाइना मागी कादा मबी सेलंबदगी ममाई बेमगी मखुल ताबदा मपानदा थोरक्तुना हाय इमा कैदौरगे कैदौबा यावगे इमागी बेमा चलो नफियोम सिलो इमौ इबेमा नंसु चलो नफियोम हिंसाबा कयाम लंदारकले मिकुप फादा मफमसे यौरकलगनी नुपी अंगांग खाक्ता तुमना हात पाउरकले बेमा हा कैनो हाइसिबो इमा अचुमरम अदुबो होइने असुमनी तुरे वांगमगी नोंगाइना सगोल थौदुन लाक्लगा हाइरमनी मसागा तो इ ngakta तैरदना इस चटलोने ना खोय अनिबो अदुदि मा पाउसे आई इने सिंगारेदा अमुक्ता हाइरुखिगे मखोइसु थौरांग तौजनबा चलो चलो पंथबा याजि मागी बेमा हाइदुना लैरिक सिंगारेगी युम तमना सेलक्तुना लैरिकना पाउ हाइररि इने इने नि सिंगारे इने चाखुमदा साक थीदुन लैरंबा सिंगारे लैरिकना कौबा तारदुना इमुंगदगी खुमलै हो तारे तारे साक्षीसु थिदोक्लुरिने तौरिसे अैगी नुपादुसु थबक हलक मतम ओइरे अदुगा हौसिपाउ हलक्तने तौरिसे साक थिदोक्लुरगा हाइदुना सिंगारे मनिंग थोंग अदु थिंजिलमलगा मखुत असोतपदु फदी मसा अदुदा तैथोक तैथोकना थोरक्लम्मी हाइमा लैरि करी लैरगे नंगनि इनेबु कौरिबो इने इंजाबा कयामना लांदारकले हाइ मी कयामसु हात पाउरे जेनबा थौरांग बियोइने इ करिनोने हारिसिबो मदुबु कन्नाना हारक्लिबा पाउनुने लैरे इने एखोइ मादा तुरे वांगमगी तानुयाना तमलकपनि अयमु चलगेने हाइदुना तैरिक पाखना मु चेनख्रे सिंगारे कोकजाउबे कादुना मदुम सोलहौइ इस करिनोने हारिसिबो अैगी नुपासि युमदा लैबा नते अस अैदि सिदि कमदौने इसा नुपादुना कदाइदा मु लैख्रे इमागी युहेन बा नंगमु कदाइदा लैबगे तादे नमसे इने असंगबिदुबु मसा मौसु थबक चखिबनि अमुक्ता हाइबिरुखिगे हाइदुना सिंगारे युमथंगनबा असंगबिगी मयुमदा चत्तुना असंगबिबु कौइ हो इने असंगबि कनासु लैबु उदेना थोंसिसु लोली मी लैत्र माले अयो हेनबु अमुक्ता हानु थिरुखिगे असंगबि मादी इमुंग अदुदा कना लैते हाइदुना थोंग अदु ngasillega मागी फमुंगदा तुमदु लैखिबना सिंगारेना कौबदु ताखित्रे मसा यो हेनबु थिरकपदा सिंगारे थाबलेगी युम तमना सेलक्तुना पावदु हाइररे असुमना खुंजा पुंबना लांगनरिङै हिंसाबा कयादुसु असुम असुम नक्सिलक्ले थंबालगी इमुंगदी मफियोंबा नंखित्रे मथ्वाइतबु हिंगनबु सेलक्लम्मी तुंगहंदुना येंगलकपदा नुंसिरबा युम्मादी मखोंग पांदबा मरमना तुमपक तासंदुना इहांग हांगना लेहौइ सिंगारे मासु मसा योहेनबा पुरक्तुना फियोंगे खनबबु नंखित्रे मसागी मखुत समदुना सेलक्लम्मी माना थिदोक्लुबा चाकपु खमसिंग अदुदि लेंदुना दुमक लेहौइ मेमसा मासु अपिकु मसाबु मथादा कोलदुना सेलई हना येंगलुबदा लैरिके लुहोंगुदा सेटनबने हाइदुना निथिना सुदोक सामथोक्लगा फौरिबा फिदुदि पोलांखोक अदुदा मोंगहादा मालंगना हुम्बा माइकैदा पाइदुना लेहौइ ममा मपा ओइबा अनिदी हिंसाबना थवाइबु लौबिख्रबा लमगानबा तरुबिगी युमदगी हलकपदा ओइरमलिउ मतौ अदुदा कंगाउनरदुना मबोकबु कौसै बुबो मी मयाम चेनैसि कैगिनो बुबो हाइदुना इमुंगदे संगलक्तुना मबोक असंगमिना तुमलिबुदो हौदोइ बुबो हौगलो मी मयाम से कैगम तौरे बुबो इमा पाबदि बुबो असंगबि तुमलुबदगी हौगलकपदा लाउखोंदुना सेनरिबा मयाम अदु ताबदा मसुगी मखुत समदुना मपान थोरकपबु हिंसाबसिंग अदुना थमालगी मयुम मै थारिबदु उरक्लम्मी मदु उबदा असंगबि खोंजल निकलदुना मसुदा हाय अबोकी लमगानबा इसु चेनख्रो अबोकदी अहल मतम ओइरे चेनबा ngamlaroi चलो नंग चेनख्रो
बुबो आई तोम तक काई चेन दुनो आई की चाहिए बुबो इंजा बसिंग न उदनब नुबा मथक्सी द कारगा अखोइनि लोसिलाओ बुबो ꯂꯝꯒꯥꯟꯕ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇꯤ ꯎ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯕꯣꯕꯣ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯗꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯠꯈꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯠꯄꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯤꯈꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯈꯣꯛꯇꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯎꯔꯦ ꯃꯩꯔꯤꯂꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤꯅꯤ 이마기 베마 라이라자라마수 에이게 유마시다 이마나 파디 생하이바 마타두나 힘나가 잉나 봇 아사바네 에이게 유마이나 작바시 우라가 이마기 더모이세 까이리니 이마기 베마 이마 이나마나 까나이다 내렵가니 너무 힘lam키자 이마 강디 이마기 레이리 이마와 칼라세 부바 감추 사랑다 미람라니에 행사하마 마코이네 이마우도 이마 다말랑마니 깜다우렁거니 마부 깜다우렁거니 이마 마코이소 이코이 금실람가차 이마기 비마 이사기 레박시 틱쉐다코 이사기 하이싱카라이 부바 누밋니 하이행세 아수 이감다바시부 이마부 까람다 캉라시게 이마 ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯂꯪꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯂꯅꯤꯀꯣ 이마기 이마 하이두나 마마마사 탕모이 속나 깝리 하이브드 라이바 망란 오이르버디 파람가다바 ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯏꯖꯠ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯈꯝꯅꯍꯟꯕꯤꯈꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯠꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯑꯃ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯃꯔꯛ ꯉꯥꯃꯔꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯒ ꯐꯖꯔꯦ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯅꯥꯠꯀꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨꯁꯨ ꯆꯨꯔꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯁꯨ ꯏꯈꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯔꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯇꯅ ꯅꯤꯟꯈꯔꯦ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯊꯦꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯔꯛ ꯉꯥꯃꯔꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯏꯉꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯐꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕꯥꯎꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯁꯥ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯒꯥ ꯁꯣꯏ ꯊꯥꯕꯤ ꯇꯦꯛꯇꯕ ꯊꯕꯥꯜ ꯂꯥꯅꯪꯗꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯋꯥ ꯄꯥꯎꯁꯥꯔꯝꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯂꯝꯒꯦ ꯅꯥꯞꯄ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯅꯤꯛꯇ ꯇꯥꯖꯧꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯁꯣꯔꯥ ꯇꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯃꯩ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯔꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯀꯦꯜꯂꯒꯅꯤ ꯏꯉꯥꯡ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅ ꯏꯃꯨ ꯄꯥꯝꯐꯦꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩ ꯁꯦꯝꯉꯩꯗ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯕꯨ ꯎꯍꯜꯋꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯒꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯎꯍꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ
mahut mareng sinba uhal tala pamil magi mafamda usin tau aroi panbi laire mamabu saphonglak naba thongni badi palem oibi samagani pal supna nabudhau aigi sanglen mangda khubam nungda singe leirang angangba ammam paina thongni hallo ha hayya hayum hay laibaw asi tarabatung sagolan mi kayada paujel haladuna palem oibi samagani pal hayeng korong numitta ibudau sanglen mangda thongni janaba paujelami pawasi tabada masa pari kaina maisakna khwangjet masi langna yekna babu maithi ne hairabadi mainung de songsin bangam lagadaba palem ima oibi kaya thoraktuna konung tamna laklari mathangi korong numit na laklabada nong phungan ngeidagi palem oibi ima kayana khubam nungda singe leirang angangba amam pairaduna mitlu laisa ihongna ibudau magi sanglen mamangda aroi panbi leireme ima magi mingkhai son bahurakli maya lang laisa irik amasutada maithong mana leidalu palem kayana thongni jarabada thengla hing mamai aduda atiya sorarel dagi sanamasugi mangal ama ngalaklami atat akham leita nongkhak lauduna akan manungsit kaya susilakle atiyada thokliba sanamasugi mangal adu asumasungan thorakpana malem leimai thenglakle mangal aduna ibudau magi sanglen adu hek sopo wanglen mikup aduda khanghouda laire mamahak saphonglakhi amuba kazeng leina leiteng libi mura phanek kumsingbi buset samlang madi khuru buyawi maithong madi thajani bisna mana tenjin gum thawi ngawraya ton karak 16 duna asawba saktam ga loinana khongya leipak tarakle leipak maran niklakle akan manungsit kaya susilakle laire mamahak khambi maigi masak lauduna sana thangsang makutta setna pai khonjel hauna laurakle mire lena thangi yekna kakna thangi hai tengban bagi ya thangni thawai mabu satna thangi satta bayade satlu hai haina sanagi thang aduna amuktang hairakpa mikupta samarak ngamarak sing adugi lurel pumba malem leimai dabu kenkri mikup asimaktada manglamba amuba nongsu mangki kanna sitlama nungsisu japlepki mikap mirau kolsu takhiche mairi thokna saklamba leipak masu khambi maimutki amamba hing haukhiduna inung soranga lakle aroi paibi leire mamasu ingtharakladuna angawa phizolna leiteng lakle palem oibi ima kayabu nungsimi yengna yengladuna yawa pautak pirai imom oibi pumnamak maithong lukthaduna tengthabdu lepno palem nama aina ngasi korong nong tarangcha ama khusinnaramlage mahakpu imom oibina koi pumnamakna napari sakna nawyokla haiduna khubam lonaduna tengban magi mafamda thongi zaduna angang nawa amabu khubam nungdagi malem leida thamlakladuna hairei nungsiraba idairemsa takhoina laining parei setpana nangi haurakpam kakthoktaba maram aduna ngasi lan ngambani kaugano nama aina ngasi piramliba nawa asige koloi minglendi leipak asibu nongna leisemgadaba maramna nawa mabu leisemba haina nama aina mingauramlage hayeng korongna ngan thoiraba wanglen matamda masu taratki phiral nongdol pakna wangna paihalla uko hairamlaga aroi panbi lairema nonga khirami amaiba amana leisembabu malem leimaidagi pamkhattuna atiya tamna thangattuna leisembabu ningthongni hain lauraklami aki tu zungba leitrabada khunja pumbasu magi mayumda hanarakli leiriksu mamaibe mathambalga punna makhoi yumpham adu lepladuna akoibudubu yengsei leirik masindasu soli landi loikre adubu aigi ut onkraba iyumgi maisadi ngasisu thamoida mairi thokna chakli aigi namangan thoina kadaida ibungso yumda halakich thamoi nungda lachaba nungsiba masu nungi mitam adu tangai haure ngasidi aigo big kayano asumna teng tharam kadaba imaga ina tawgadaba sibu karino imaga aigana tawgadaba sibu karino haiduna leimaida phamthaduna kapsai
ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯈꯣꯔꯖꯩ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯂꯨꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯔꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯈꯨꯜ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯐꯖꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯇꯟꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯀꯧꯕ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕ ꯀꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯟꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯅꯩ ꯁꯨꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯈꯤꯒ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅꯦꯅ ꯆꯩꯔꯣꯡꯂ ꯃꯈꯨꯠꯂ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯗ ꯃꯥꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯈꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣꯗꯤ ꯉꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯅꯦ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯧ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯕꯅꯤ ꯆꯨꯞꯄꯨ ꯆꯨꯞꯄꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯛꯇꯧꯅ ꯅꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎ ꯃꯈꯩ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯂꯪꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡꯊ꯭ꯔꯩ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯗꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯔꯣꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯩꯌꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯌꯦ ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯅꯃꯧ ꯐꯪꯗꯧꯔꯦ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯐꯔꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯆꯜꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯩ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯣꯛꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯄꯨꯒꯤ ꯀꯨꯃꯣꯟꯒꯤꯅꯦ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯁꯨ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩꯀꯩ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯞꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ パンꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯁꯨꯛ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯀꯠꯆꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯗ ꯆꯪꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯁꯦꯔꯦ ꯆꯠꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩꯁ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯡꯉꯝ ꯁꯥꯉꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯣꯏꯅꯕꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯏꯅꯕꯗꯤ ꯀꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯝꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯖꯕꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯀꯨꯃꯣꯟ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨ ꯈꯔ ꯀꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯎꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦ
ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯍꯨ ꯊꯥꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯁꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯁ 이베만 낭세 오토나 마이 반키드레다고 ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯅ ꯆꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯍꯥ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯣꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯤꯔꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯩ 이bun가 이세부네 와 ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯇꯩꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯐꯔꯩꯅꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯈꯥꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯃꯥꯏ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯏꯈꯩ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯆꯣꯞꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯩꯅꯤꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯃꯥꯏꯕꯨꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯣꯕ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯂꯧꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯗꯧꯅꯣꯝꯗꯧꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ 이보 타박 lay 하이래 ngасidi ma ising sok lak lare haire o asi haiduna thanil wa makha ta da mathoi nungai ta mayumlom da han kirami asomdana leinambi du wakhal nungai ta masi ungduna phamlaga leirami tanja du da khomdon bi du phet hairaga laklami leinambi na manglaga phamlaga leiribadu ubada taha matagi manakta sensinduna phamlaga ibe manangbo adum ungdana phamlaga dum leirabo khomdon ai ngaragi mataudo wakhal siam nungaite bema aina laise nongda wa matam ge haina laini asi haiduna khomdon mina leinambi da thanilna mabu hanglakpadu tamlami madu tabada leinambi do harauna khomdon asengur nang haisiba maso aisi nungdi nungsi bazani ko leinambi gi wadu tabada khomdon bi do wa hairaki hek tawbaga leinambi gi mamai be makabok leido imungdagi prep thuraklaga hai khomdon biya matung dadi madugi thanil haidugi pau purak pa yari ko hek purak labadi aibu phatti haiga leinambi na kai nei mana haidu ba nangbu mayam mamangda ikai pirak libato
ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯐꯝꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯈꯟꯖꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯊꯕ ꯅꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯃꯇꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏꯅꯣꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯏꯇꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯕꯨꯅꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯕ ꯃꯃꯥ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯜꯂꯝꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥꯎꯖꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯃꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨ ꯆꯣꯏꯃꯤ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯥꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯂꯥꯎꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯅ ꯈꯨꯝꯂꯒꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯂꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯖꯔꯛꯆꯅꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯈꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯅꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯄꯥꯅꯣ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯂꯦꯝꯃ ꯄꯣꯛꯄꯤꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯄꯩ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯈꯪꯅ ꯌꯨ ꯇꯞ ꯃꯈꯩ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯗꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯡ ꯃꯥꯂꯪꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯏꯄꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ
ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯔꯤ ꯏꯐꯥꯏ ꯐꯥꯏꯈꯩ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯪꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ 이문에 ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯁꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ 이마나 ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯄꯨꯈꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯈꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯝꯕꯤꯔꯒꯦ ꯌꯥꯅꯤꯃ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ 이마가 원인데 사시네 이마 그게 와노 하이 낭부 나한세 마망기 레이는 밀락보다 가리가리 하이루기 하 mayam나 하이내리부시부 아줌브로 아스 아두기라 tumpham 잡은 강덕의 빠강당이세 호이 아이소 가리가리노 가라 하이키부니 아시 하이두나 레이랑 마나 레이남비다 ngang mayamdu amta sithadana mamai bemada tamlammi madu tabada hipliba masanupigi manakta sangsinduna hai khare lesi ai phamtharake kai tawragi ma asi haiduna leirangdu hiplibudu khare lesilami sakhisu masanupigi phamung masiduda phamtharaga khonjel piklapna hai angaubi karigi tumna hairibano adu haibu kai dawrage hai kai ni yamna adu kai ni asi haiduna sakhi masanupana ngarang numidang yu thaklaga hanjilakpadu tamlami madu tabda leirangdi ingangakna khoi bungubu yu thaeba hoine ngarangi kumayam oikhredana asi haiduna sakhi masanupana yu thaklaga pendaba mayam ama haibadu masanupida tamlami madu tabda leirangdi mapanupada sawbigi mahul leinambida oina sawninglammi aduna mamaidu araiba makai suktoklaga asipu masi magi leinambi haidun thokalibani khangniba yare to ai wa haigisi asi haiduna sakhina masanupi leirangda mawpagi pukning nungaitanaba matungdadi leinambida ngangninglabasu mawpa leitraba kana ngang mawpagi mamangdadi yamna nungsiba saw haina hairami madu tabada leirangdu iyai hainadana ma nangna haido I kya hainaroida bema nangna su panglibasibu karigino nawasina patanungda thoklabadi nangbu nungaigatro ha khangdise aswai amta thokroba aine nena tanungda tumhaugi ma bema nang sidibako nangna wakal kita tarabadi aine waribase thoina waroidabani asi haiduna sakhidu nganggangdana masanupigi kadagi thokhirami leirang sumamana nganglibdu tada sangna pompidu mamai phawbi singkhatlaga amuk tumsinkirami ngahaki tungda thanildu mapunsida amukta thaktabana mana ngarang numidang yu tapta makai thakchilubadu makoktu pubangamda ngauri hawgalaklammi thoiba nangmuna sadu kaidaurage ma ei kokse ngawbuga chikpaga maphamrangta khangtre tawniba nate nangbu kari pendaba leibagino nangna ngarang yuga thakchilaga hanjilaklibadu nangbu yumda ima pabanaga thawai waramgani kaina khajik phawba khandrabro magi thoiba nangbu pakhal kitadi taw kaidoge thanil makoktu ngauri mamai be mana nganglibadu karisu haida tumina dumak tarammi sakhi masanupana wala ngangdana tumina leibaduda amuksu nungairaklamde aduna tapna thoiba se pidasida ningthina phamuse imana raibakto haibet paibigise asi haiduna sakhi tapna masanupagi maraibaki mihul mapadu makhutuna tapna paibirami tanjadu leirangdu hagang wawa sanduna hawgalaklammi madu ubada sakhina leirangdu onsilaga sobiya nangbu yahawdo khara nganna hawba kaidoke asuk thingna hawrabadi
Nasana udo, loin itik-tik patari niya. Teklasu kay sugay de. Ngarang apaw sarubagiro. Ngasi utubi sada na imadaga kok na malisya. Asi haidra layrang maupanupa doon silaga kanabahik hauraklammi. Thanil, makok to nungay taba na wadi haida mamituk pairap masiyada yenglaglammi. Masagi miyang kanglaba mamado na. Bima, yati duga niya sur manamnaga namtiba ni. Nang swayda koy na layra to, salo yari. Nasinayado, hanamong ta siyengdok luro. Kari aibu sur manam namti kay na. Imadi am nushire. Hundorapda pumnam hengakto. Masya, wa makhaw thok na takreda. Chalo di kong sa kro kay daw ya. Namana chan ay siya, napdalaban na drop. Hare, ho ay dyan ya, chasakrage. Asi haydo na layrang, mamadoon silaga mamitpak silami. Madubuda saki sauna masanupida penat aduna tumlaglagi haybagi mawong tawrami. Aduba layrang di adumag tawasada, mamitpak silamlaga adumag siyankirami. Numit ado ginong tildusu Thanil kulgi bukri asawbadogi mapanda laynambi lakwa ngaydo layrami. Panagoy na ngayra batungda laynambisu mata komdonbi hoyga ising soko ni hayna laklami. Madamduda komdonbi na Thanil ubada laynambi doon silaga tapna. Ita yengo ada ta Thanil se nang lakwa ngay layri. Laynambisu mata doon silaga tapna. Komdon dumudidum usinadabi salo. Asi hayduna laynambido Thanil bu urabasu usinadabida dumug chatlami. Adubu matamduda Thanil na khawdiamduna. Komdonbi, noi ising sopo layro. Komdonbi, usinadadum chatlambado Thanil na kawraklabanina kumdayada. Hoy ibo, ado laynambisi ngakta warimda sagi haybo. Ibong, adudi masado inahango. Laynambi, warimda sagi siba, yam turaba. Ibong, kari warimda sadawribano. Aina kanbadadi, aikoynigi marakta, warig ay susaningay maram laytabra hayna kali. Ay karasu turi. Komdonbi lao. Asi hayduna laynambido mata komdonbigi makuto singlaga chatpa hawkirami. Aduba komdonbidi Thanilgi matawdo ubada nungayduna tapna. Ida da Thanilgi matawse yang manungayde. Kari haninglibano haybadudi khangdo udana. Yare tumilayo lao. Asi hayduna laynambi sauri matabu singduna adumag satkirami. Thanil laynambi na sauna sakibado ubada upay layta bendana dumag yengduna layhawrami. Asum na numit nini humni tawbadudadi nungaytraduna komdonbi na laynambi da tapna. Laynambi, nangbo ta Thanilgi matawse. Yengba nungaytre. Amutadi phajana wari sanabiyo ba? Ahoy, hausi hankibasida phajana sanarage. Asi hayduna matanido ising sokpa halakpada Thanildo wadi hayba ngamda tatu yengduna laybado ubada. Komdonbi na laynambida kuning na haipet tilami aduga Thanildam wonsinduna. Ta Thanil, kuidabida kaino hainani haibado hainaro. Hoy. Laynambi, nangsu nang nahining mapumba hayo ay aswayda ngayramgi ko. Asi hayduna komdonbido ising puno yepduna karasa thoklaga laykirami. Madamduda Thanildo laynambigi manakta tapna sanglagduna. Laynambi, nahangido. Ta Thanil, adugi matangdig oiradi wari makha samtharakumsi. Aina khanbadasu isina haribado yam chungni haina khali. Laynambi, nangbu ayuwa siyungta tako ba? Ta Thanil, kasi aina wari sagi aina khalisya ataygi nate. Ta Thanil hoigi imungna. Aiga ta Thanil loinaba pamdabako. Ikoigi ima pabo hainasu ta Thanil aiga loinaba sa pamde. Asi hayduna aibu arawno aisalage. Asi hayduna laynambido Thanil na wa haybagi tansam tapida mapamdu thadokduna satkirami. Mahaki wadu tabada Thanildi kari swaisaba ngamda thamoy kaina mahakna sakhiu maikaiduda mitluda irat chena adumak yengduna lehawrami. Asomdana laynambido Thanilda ngangkai ngangthokluraga masu thamoyda pendaba pumbado losinaba honna na biluda irat chelaklami. Matagi matawda ubada komdonbina nungaitana. Ida kari hainaraklage. Komdon, imunganigi oiriba fibamsida ma ay amuk handa loinaro isa hiramde. As kaino haydubo aidi nakoyni nungainadaba pumba singdoknaraga pukninggi oiba wa hainagadra khaluraga. Parise, nangi wakalna du yoradi lao halasi.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯈꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ "ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯁꯥꯈꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯉꯣꯜꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯌꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯦ?" "ꯍꯣ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ." "ꯍꯣ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ." "ꯏꯁ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯅꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ." "ꯍꯩ, ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯤꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯈꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯊꯣꯏꯕ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ? ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯟ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ?" "ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ. ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯏ. ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯥꯅꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯃꯆꯦꯒꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯈꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯗꯕꯅꯦꯕ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯃꯥ, ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯐꯤꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯒ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯗꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯈꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨꯝ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯣꯛꯃꯤ "ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯔꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯕ. ꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯍꯤꯗꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯔꯒꯦꯅꯦ. ꯍꯣ, ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅꯅꯦ ꯇꯨꯝꯃꯤꯐꯥꯎ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ." "ꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯏ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯤ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕ? ꯑꯩꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ?" "ꯍꯣꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ." "ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯇꯥ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ "ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯌꯥ, ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ!" ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯅ "ꯏꯅꯦ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯝꯁꯤ." "ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ, ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯐꯤꯅꯥꯠꯇꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯨꯔꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯇꯍꯥ "ꯏꯅꯦ, ꯐꯤꯅꯥꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯖꯔꯁꯅꯨ, ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯏꯅꯦ."
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯇꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯄꯛ ꯑꯄꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯀꯧꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯥꯎ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯇꯟꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛ ꯆꯤꯟꯁꯤꯟ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯣꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯒ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯎꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯍꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯗ ꯃꯌꯥꯡꯒ ꯀꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯇꯥ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯕꯤꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯪꯂꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯂꯥꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯑꯄꯛ ꯑꯄꯥꯏ ꯆꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯇꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯇꯥꯒꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯁꯤꯟꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯗꯕꯤ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯃꯧꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯪꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ ꯃꯃꯧꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯐꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯗꯕꯅ ꯁꯥꯈꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯀꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯈꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯁꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ
mama aina poklibani aina haibada mana phela ba yaba nati asi haidun sakhi mapuroi bana khana khisi haiba yada adumak haiba sanglami asomda lainambidi thanulgi nupi haiba sangkhre tabada hena anabu oirami adumakpu matam lepna dringaida mama oigadori biduna atopa nupada seluraga phadokna dun leibani haibasi khanglaklami madu khanglakpada sakhi sauna manaw nupido onsilaga tumbi bema nangbu nupi masado yamna phai haihidai aduga kaino hojik aina tawdoribasiba isia moina lona tongnaba oibanina aisu hana khanglutre pausi mina lona tamlakpani manamani naidana kaino khananaba tawsi hojik bu karino khanadoribase wafamse mapabunga ibungogana tarabadi aidi hatpi busoiraroi kaino aina hojik tawgadoribasiba asi haiduna masi manawdo tawpham khangda pheng songduna leiringaida sakhi nupadu sanglaklami sakhi gi manaw nupi dudi matai bungo ubada tumina chapleplaga leikhirami sakhi sodu mangai mapuroi ba ubada pakhatna mapuroi bada yenglaklami magi loina bigi mi yengdo jingnaduna mama kari tobu yaroki akoina ipa pakana leramli babo sakhi magi nupagi wadu tabada pakumpi bangamda lalat tawdun leirami sakhi gi manaw nupi du sumangai pakhatna matai dudumak yengdun leirami makoi anigi mataududa hena chingnana kari tobu yaroge wani ite sumdobani aikoi thoibagine haina rubu nupi masado atoba nupa amada luna selura male ada nupi mayumna nupado pamdi haina phadokna boira male kari haiba asi haiduna sakhi gi nupado makoktu pairaga phamthakirami madu ubada sakhina pakhatna manaw nupido onsilaga tumbiya chano chakhumdagi ising khita puthoro makhoi pabong hoiche asi haiduna sakhi gi manaw nupido chakhumlomda sensin khirami sakhi su pakhatna mapuroibagi manakta sensin duna ngakpirami ngaki tungda sakhi gi manaw nupini ising puthoraktuna makokta popop thombirami madudagi tapna sakhi gi nupado wakalaklami matamduda sakhi du pakhatna makhoi pabung bo kaisu tawdrabra sakhi gi nupado so kaisu tawdra haibagum tapna makhutto hairaklami aduga tapna haugatnaba tawrami mapuroibana haugatnaba hotnari bududa sakhi su makhut sambirami aduga manaw nupido onsillaga tumbi ngasigdi nang suhankro madu yopamdo aikhoi khupna khanaraga haidoraklage hoiji asi haiduna sakhi gi manaw nupidu su hankhirami asumna paudu khangnarakpadagi haiba sangluraga luhongbudu kaiba tarami nupi mayumsu makhoi asoiba leibana wadu manamani naidana loisinarasi hairaklami asumna manamani naidabadudagi sakhidu amuk nauna masanupagi mawoiba yaba nupi mamuk thiba huraklami matamduda sakhi gi mapuroibana magi nupida saurapna hey mama nangna nakut chabana mau thini toido kashu kanaroi mamangda thokibado kaungdo fai kanade madugi saru nasana pamjaba mekta purakpuda ikhoisu harauni asiko as aidi mamangi leinambi haibra karino makut masaka chairong wan bidudi tanlinya taningde ko nupi masado thabakra subagi aduk tawbani maduda petpa nganganu ko hayeng tungda isana pamdaba imawoduga imung mahi langna panbudro nangna yengma pamlibase hoise isanu panabu nungaina leini hairadi pamdrasu pamdada adumak yaba haiduni asi haidun sakhi yaningda masanupada leinambibu mayumda pusilo haina haikhirami thanil mamana leinambibu mamo oiba yare tabada harauna leinambi hoiromda laklami adubu matamduda khomdonbi hoina haibadagi leinambidu kanangamda leire haiba tarami madu tabda thanil wakhal nungaitana mayumda halaklami masan harau sakraga isuk thana hanjilakpadu ubada sakhido ngakna thoiba isabu kaidaurage nangmu ngasaidi harau sakhidai aduga kaigino isuk thana hanjilaklibasibo ima si ima da hayusi isabu kaidaurage ima leinambido yamna kanangamda leire hai ha hina moide exam budu sungaiti ihe adugi oiredi ima no satlugi asi haidun sakhina masanupagi wakhal nungainaba themjing biramlaga leinambi hoida satuna leinambigi mamaga ningkhina wari sanaduna
masa anidu hanagumna amuk hana loina hansi haina wari sarami. Lainambigi mamasu masanupigi khallaga sakina haribadu yarami. Asumna matam kharagi tungdagidi lainambisu naba phaduna thanin makhoi anigi luhongbagi matam leplami. Asit awan thagi matamni singya adudagi sitharapa ngawba malangna piktak tawna leiriba pat macha aduda yeishinduna ithak ipom naiba matawgum pat aduda leiriba ising sing adu leng leng chatli. Aduba thawa sade nuja oibi magi maphamdadi lamhele haishira malang mamabusu najunglude haishira karamba thawna phabi nujabu oirigaba asuk kanba ithak ipom asibu najungda leiribi mahakbu tungi samlang ningdu ye tanaurabi makhut machaduda longdai amasu pairi khupai chetna makhwang adudasu khwangchet kisi langduna piktak taw batungkol macha masu yepli nokmi ba mai thongni ing lauba kanabusu yengluda karibusu uruda magi kotpham thokpa longdai ado adumak kotli matawado ubada nakalladomdagi memana thaba nangge dubu loidribaro loirabadi inega puna kakhrasine pungja si yamna thengle thaba nok phetawi aduga mama idu non khalaktuna hoine karese loire agisu lawa dudi inega karasi asi haiduna thaba mane me magaloina duna mayum tamna karaklami ngai hakki matu mayum madusu yauraduna thongala du tamna changlaklammi masunupina changlakpadu ubada ibem halna isu kari edana kadai isogi nga adu ibogi ngese thaba noktuna abo lemlai nga se ngasi di kai daurabano khangde ipa phadeda kari su khallunu da isu sidi nong magi lairim bi mana tambi ba haibaduni chalo nasa ado iru mai thajaruro hoyabo nongdangi matamni thaba chak adu kanna thongli ibem halsu phunak manak aduda phak ama thaduna masunupina chak thongliba dubu yengli thaba tapna abo imado karamna lelamgani macha aigi awabase nongmata phawba khanglam laroido ibem hal sora du sangno hondoktuna abo ki bema khalluranu haukrabani matamado macha ama leiri haidana nongmata phawba hanglaktrabani abo Nasugi punchi sina lairi ba makhaidi imabu ngapi bangam laroi hai adum na sai ganu ingoi nabok aina ne hinge ne hinglabada kayang kuina bu hinglu gani namabu sumirai ganu ko abo adum na hai ganu abok leibagi nasu ne hingjabani hoisi kari su khalnu da isu sidi nangi chak adubu loirabro hoi loire bo adudi thina batawru abok shinga sidi chak lamine he asumna numidangi chak adu masu maben ani punna harau chaminarami thaba piklingai dagi hauna awabatana masaruk oiraklabini thabana chahi taruk surakpa adaida mabu pokpa panthau ibo pisaktu anala yong khangdaba laina amana naduna nganna khamnung sawatan ki ibo pisakna laikhidraba matung thabagi mama ibe mathamba magi sajat lijata ahong bakaya malaki ayuk yenda angan badagi chaikhraga tanglog leida thenglaba matam khudingda mayumda hanjilaklami laikai gi mi singnasu thambal gi lijata ngangna bahuraki matawshida ibem halta bangamlaktraduna nongmagi numit amada ibem halga thambalga yamna thina khanaki numit asidagi thambal piklibi thababu hondoklamduna atopa nupa amada amuk mayum pankhirami numit adudagi thamba macha ma leiri haiduna hanna phawbi yenglakhidre mathangi numitni thaba ayuk ngana hauduna nupi ma oibagi imungi thabain khangsing du loisilami khudingmak loiraba matung mabuk puchak pijaramduna masu khara charaba matung makhut aduda khaw macha ma paiduna mata lembi hoitamna laklami mata lembi gi mayum adu yauraba matung mangol adu leptuna mata bu kauri ita lembi tabro ita lembi taha mangol adu te thoklaktuna haima ita thaba imung da kop changlakpa yadabro thabana imung changba lairi ita bu chak charabro
Hoi ita, chari, kay leirabage. Adudi ita, labuk chatuna tharoiba khulusi. Lembi na mo. Ita, chak tokpada sungairi. Horen namidang wairam oina satsi. Lembi haibi atanbi. Haujik chatlaga horen pungjama na thingdringai. Ngan na halakpa na phattabro ita nang bo. Hoi se ita, chalasi. Ita ka ngang nabangamjaba nati ay. Asi haiduna anido, labuk tam na laktuna, tharoy adu bukhalami. Asum na tharoy adu khulingay, thanil na. Ichan thaba! Tabro ichan! Tabro siba! Thaba na. Haima, ibong thanil, ibong su, thambang tan balakli ro. Hoy, lai ni. Ichan hoy bu, tharoy kayam khulage. Lembi na. Yam khundri da ibong, kumsi di nong su da bani na. Thanil na. Nabongsu thambokse kita tan kita ubani khangde ne tawrisi thambobu taribra dadabra asumna makhoi ahumadu wari sa-saduna thambo adu talami mathangi numitni thaba mangol adu da phamduna phanek adu londuna leirami asumna mana leiringai tamu adu thaba gi manakta changlakduna mangol adu da phamthari thaba madom chana lakpa adu da masadu khara ki thikirom tawna Idamcha, kay leirabage. Tamuna. Imabu leitabro. Karay di sakhi. Abokti ineke to ki hoida paisa biba chakhi idamcha. Tamu tan chari khanduna thaba da onchinduna wangang bahuraklami. Thaba yengoi. Idamcha na ne hairi bo wasi nangi phanabani. Maning lekai gi ine thoino gi machanupa. Naitom pokjaba ludro khangidana. Aduna niya, nang buta sonduna lairaba. Nadom chada niya, haibiyo hairakliba kuire. Yengoy, masak su phajaido, maral su wate. Aduna niya, nang yadaba su yaroy ko. Thaba tapna, idamcha, wafam adugi oirabadi haidokpi ko. Nacha matam khajik chajadri. Tamu khumlakliba du dabada yamna sauninglammi. Adubu maithongda momonoksin aduna. Oh, phari. Nang nabu yadrabadi, karisu kaide. Migi di niya, awat palay banati. Nang bulobi ki hairi basi, nang gidi naray bakto, thambal sat pagumbani. Idamcha, do, wado hai baloy dringay, tamuna. Oh, yare, ay koy na niya, wamatang hairu rabadi, patabi, pukje lombi tadaw ribani. Asi haidu na tamudo, sauna chat kirami. Thaba madom chagi matawado, khazikti nungay jaramde. Adubu ngasi na ahanba na tekan, karisu khaluda. Magi phanik lonba duda, amuk mabuk ningchang khirami. Tanja duda ibem halsu yumda halaklami. Aduga mangol machi duda phamduna. Ibem athaba, nadom jasina, suktoga chakribasina, kari amuk tawrabage. Aba, karisu tawdida. Khangdrada tawrishi. Ainaga nong magi ahalo silakpani. Karam thoka dawriba. Asi hairam duna ibem hal imang lomda mukchang khirami. Somdana ludro do tamuna sauraga halakpa duda. Ine kari bo hairak lagi. Oh yadridana masida khara thuna ne mayum mase pan khrabadi aise waye masanglada bani. Here ne ine hoidi yalakpa sunatana ashida. Ludro ibungo nang se pangsu pangida ko mama mayum pan khrabadi leiribi hingkolase ekhoi gi ohoga dawri bani. Yengo Hanubi asine hinge ne hingabada kayang kuina bu hingdawrige hoine tumini ine na haiba moigi imari hairagadi ine hoina tana kanamta leitrabani ne ine se singdi singba jani ko singba aduna natro nang khurana langphai da thabak su bachatlaga nani aina nungai na chari base atai lari ludro nang sune ai khoi thabaga wari wadai ga do khara sanadana themudana ibungo as ine Paniyam hairaga yenglabani sukya yadeda. Hera, adu oiragana tamu iti khangan bataridana. Kayam koina mana yadaba ngamge haibado yeng batare. Asi haiduna anido punna nokminarami. Tamu mabuk phattabagi haunabi thabagi leiribi hingkhol saruk asi magi do ininglami. Aduna thabana mayum pankhiba asini tamu na ngairiba. Nungthelgi matamni. Thaba makhoda sanabul lama paiduna ising sokpa laklami. Mana dum lakpadu ubada lekai gi nupi amana. Haima, thaba, ising sokpa lakli bro nangbo.
เฮ้ยดมจ่าลากลีนี่เมมจ้านะทบ้าน่าดมจ่าตะมัวดูบูนุยก็ยังชินบีบรูนุ่งมาตอนเนี้ยนุยเก็บพบวารีดีอามาแต่เฮกซาดิมาเนี่ยเลยก็ยังสิดะอีดมจ่าอดุมยังชินบีดะนุ่งมาแต่ว่ากันนะพาวงางดิดะอดอีดมจ่าหอยไอ้หมกจังลูกขี้เกหอยจังวะจังทบ้าจังครับมาตุนุปีสิงอดูทบ้ามาติดตามูกิมารำดาวาริสานาฮาวีทบ้าจักอดูทงนะว่าขลังมาได้ดาวดูนั่นเลยดิสิงอดูสูลอยน้ำมุดละมีอีเบมฮัลนะเบมาใกล้ดาวระบกินองบ่สิงอดูลอยน้ำมุดเลยเนี่ยทบ้าขังเปรขังนะฮะบอกใกล้ชุดดาวดีอาศัยให้ดูนะสิงอดูมุกอินชิลีเบมาอีสูบุยามนะว่าระเบิดเนี่ยอีบอกนะสูมาเตียงปังบังอัมเดดอีบอกนะสูการิชวาดีเบมานุปีให้บสิดีคุดิ่งมักปุ่มายกนะบังอัมดูนะเท่านั้นเลยนี่หิงกัดบันิโกว่าคัลชวนทับยาดีอาบอกนะสูอว่าบอกคุดิ่งมักมายกนะดูนะเท่านั้นเลยเบียมาโอยดูนี่หิงเกกว่าอดูนี่ดันอิชูสิเดียจากอดูพัดเจนทงโลโกอาบอกพัดิโกมาดูคิดแต่เฮกลุกิเกอาสมนามาทำคาราโฮครีเลมบีนาอิตานังกิพันเอกซิยามพะเซไอกิสอมมาเตซาบิโยเฮ้ยอิตาซาบิเกอดูอิตาอาบอกเซฮันดักตีมาซาสุอีกันขัดปะโอยดิขังเดตดาวริเชอิตาการิสุขัลลุนุดาอาโลชิลักปะกีอดุกมาซาสอนบ่อยรำกันนี่ยามเนสุขันจินกันนุดาอิตาขังเดตอิตาฮันดักเซมังหาสุยามนันุไงดิอิตายามเนสุขันจินลุนุดาไลน์นะตำบะมาไม่ในเลยจารมสนีนมิดางกิมาตำนี่ทบานะไอ้มาเจงสิดีจาราพาดเรกรำตัวเนี่ยสิเดไอ้บูอีดอมจ่าดามุกตาหังลุชิดเนี่ยหอยดาหังลุระเกอาศัยให้ดูนะทบาดูสักคำมาดูตะกี้ทกลักดูนะมาดอมจ่าหอยดาลักลำมีอดูก็มังโกลดูตะเล็บดูนะอีดอมจ่าตาบริดอมจ่าตามัวดูตาระดูนะมาปาละดอมเดทกลักลำมีอดูก็ยามเนสาวนะกะดีมุกเลยระบกีฮะกะดีมุกนี่บลักลิบโนบะทบามาดอมจากิมาตาวสีว่าคัลเดดิขจิกนงไอเจดีอดูบุถอยนะคันจิลุดาอีดอมจากเจงจาราพาวเดรอบอกสมสาดออิงามมัมเดเห็นช่างกะเจงกะคิดาปิโยไอให้ยังทาริคุลุระกาอีดอมจาดามุกปิสิลกีกะดีเจงไกนะนัดเตนมิดางสิดาเจงนี่บลักบิริบาสิบูอีมุงอะเซมังตาขลักให้ดีรอฮะอีดอมจากอดูกินาตีอาบอกต่อมาสร้างอัมดาบาดูดาจาราดูเฮลบดีอามุกเกเฮนมาซาดอสอนครันให้นาดาวนี่น่าจะให้ยังอามุกปุจาระกีไฮอีกไก่ขังเดบียนั่งกินน้ำมันสิบูกระไรเดปันบากีไอ้โอยระบดีเนี่ยน่าหาหน้าสิจักรนี่ทบามุกมาคาดารีอีดอมจากน่าจะเอาไปเลยจะดูนาดาวนี่ตามัวดูยามเดสาวนะไฮนั่งเจียงยามเดปามราฮะเจียงยามเดปามบันเดโตรอดูเลยดีมาสิอาศัยให้ดูนะตามัวดูทบากิมาสมาสังบัตุลามดูนะพอยได้อีดอมจ่านายอีดอมจ่าไอจริงปีวให้ได้หรืออีดอมจ่าสามเสียมุกตุตาตุปีอีฮัมนันอีดอมจ่าตามุนะกับละกันดูตานิ่งเด็กนั่งเด็กใครทุนสีครอนเฮนั่นจักก็นายยมปันกับให้รักกันปันเพราะอาสมีตันอะไรดีบ้าสิบุกการีกิโนอีไก่ขังเดบีมาจินดาสมนังงางดูนะทบาพยายามนะที่นับผู้บิรมีทบาอุปายดีเลยตากับดูนะพยายามตำน้ำมุกลักลำมีอดูก็เลยดีบเจงคาราดูนะก่อนนะบ่ามาบุกิจากคาราทองลับมาตุจากอดูที่ดอกดูนะมาบุกิกาดูตำน้ำปุรักลำมีทบานะมาไม่มามิดอดูอีปอมมามาไข่อบอกจากเสคาราซาเซนเจอีเบมฮัลตับนะฮกดูนะพามีอบอกอีเบมาอบอกเซจากกับจานิงเดดาคาราซาเซนเชบอกสมจาดระบดีหักจางอดอีฮัมเนสกเลนีทบาจากอดูมาบุกตับในอินบิรามีอบอกอีเบมาอบอกเซนังกิขันบัดยาอัมดาไวเนเฮมีกิทบักสูบามุกจัดกันฮัลอาไกกิเสบามุกเตากันอบอกยิงบังอัมเจเนเฮทบามาเปียดูตับนสินทารีอดูบุมาคดอดูนะพัดพัดไตถุยอบอกนสุวาดีนสุปังกัลยามเดกัลีไอ้เคยสุนงบดีสวยแต่เนนุงไงเด็กแค่นี้บอกอดู
isobu chaka charabro thaba awaba khuding boboki mafamda lochinduna abok chaba loibaga aisu charadabani ha chathoklu matam se thengli abok sune okle thaba mabok ni hipnaba phamung adu phajana semjin biraba matu hiphalamduna masu chakhom lamda muk changlei thaba makhuna pairi bachak pukha maduda mapi du singthapa makhai mon yengi aduga mabok na chakhi bagi chakha jiklemli ba dubu mapi du sinthaduna sasilami mathang ke ayukni thaba lawadu kana pengli sari ba nuksa du ki chaina budi horen mabok adu chara hengadra haibagi chaina asina hina kankri tomana hai thaba nuksa naga sabani nangbu gayak ta bothawne thabana khura khara thuna loisilaga kharanga na kagi ge dawbani abok su masangam hodi ise kari oina ngamdribano ne khura ahal leina haibaduni da nang khura sune nong matala ke khanbani hekta ngamde khura kaisu kaide da khura na sanglaba matam de hekta lakbiyo hoi phari adudi nang so go nang khura ne ine sana tumbi hoidagi hidak amuk ta lawrukhige hoi khura thaba lawadu amuk makhata na pengba hori chak aduso ngarang nungdang chadaba ka kaiga lamana di loirabani asum na mana leiringai ketukina haima nang bu wada brania ngai hak pathaba yadro ine kaisu waba nate da se ine na ne nangi chana ba khara purakpani thaba ketuki gi manak aduda khajik sangsinduna ine aiwa makhata haigena kaidawrabano nangbo ine lauki selase chenga hinchang na pi khara go ina pibiyo hojik ayuki chara su lehode lausi budi pengba loire aisu karak lage dawramini adugi oire law ine ga puna karasi aduga nangi chenga do ine pirage hinchang aduna ne ine gi hingol dagi hekte heklurasi asumna ketuki ga thabaga do ketuki gi mayum tamna laklami aduga ketukina chenga badi hinchang khara masu bibirami adugi matung thabado mayum aduda muk halaklami aduga maboki ka aduda sangduna abo nasu hale ai chak thonglak isu halakle dana ngai hak su pathago wa bana loirani ne nangbo abo kaisu wadi aduda ai chak thonglukhi ge ko nongmagi numit ni lembi edu mata thaba hoida laklami lembina ita phibo kayam sarage thaba mangak adu khazik onthokduna haima ita aidi ita lakpaga amata khanghaudre nangna thabak chinjaba duda aisu ka imta haidrabani kai legi ita thajadana lakbabo pawo matam ge haiduna lakpani kai pawna haisibo ibung thanilna ita bo mukta haibiyo hairiye madu oiroidaba wani deita aiga lamba chadida adu ada khangde aidine yadaba yare hairibasini yare haina pakhum bigradabani thabana phana yadrabasu lembina takmanbadagi thabasu upai leita yakirami hanadagi hauna thabana su thanilbadi aduma khanjaribani numit asidagi hauraga thabaga thanilga du nungsinarami adubu thanilga thabaga nungsinai haiba asi tamumana khanglakpadagi thanilgi mama ibema benuda aranba paw mayam ama tamsinbadagi benuna thababu pamdaba asum hauraki numidangi matamni benuna makai babong nacha nupagi honglakli mamong matawase makai babong su kitang dingang bibiyabani lukhoina hai mama karino aina nacha nupasida ngangadawriba sibo nupi edo aina pamde mani mongasigi mawoibada lekai asigi mamangda makai babonggi ichati lekhata ga dawribani lukhoi noklaga karidano aikoina lekhata ga dawribase mama adugi licha chajato makai babongsu karimata khangdabro aduda sunate nupi adugi matom cha aduna ne aingonda loina haireklabani hai mama madu nacha nupagi pambani nacha nupaga warisano aingonda madugi wado hairakanu ko asi hairamduna lukhoi adu magi kada changkhirami benu taina fam khangda mathamoi du prok chapa haibadu oirami thanil su khanglibani mama na thababu yumasigi mamo oina lawshin bapamde haiba adubu thamoi ki ningaina kanbana mama gi wadubu ma thawoina taruba leiramde asumna matam khara maso haukhre nongmagi numitni
Tamuna. Haima, ichie, karai de sapiru bano. Benu, tamu do onchinduna. Haima, tamua, ichie se kaithel jalu bane. Tamu makholadu, khara tablap tauna. Ichie, ichie bu, ichanu pado, kari mata haidabro. Yamna toina lakpo uida. Tamu ibema, na che so haidi bane. Adubu, mama ina ngangli basi, no mata sudade. Oh, ichie, ai khoi ge duna phabo irini. Mama do, lairang lo na chin, hairang lo na chabini. Aduna bu, mayum pan khriba duni. Aduni ne tamu, na che ai na pakali basi so. Mama do gi mataulo, hayeng imong ase, lekha ta ga tara haiduna. Tamu mathamoy nungda, kana khangda nok phetau duna. Ichie, hayori basini, yam na thuna lapthok na bot na biu. Hayeng ichie hoina wabado, na raw di yeng bangam jaroi ko. Ichie, kana na khangni, pochem kai tu tawraga, na chanu pa do phabusu oiramgani. Maha taw ngambini, madu kya ngangado. Hera, magumba mana, benu ay busing na bamatik na te. Mataw na tamon, kaya di nagshiruri ay so. Adugadi, puraan pa jabi oiramitana. Tamua, ichie jalagi, nang na niya, kari no panaba khara sila uko. Benu asi hairamduna, prap sa kirami. Tamu thamoida, momonok duna, machinda asam na sosoli. Nungay re, ay nakapatin, kari gipaloy. Khangloy drado, ikay khangda binang, ay nahayba wada yadrabadi, napunchido, mang batari dana. Asi hay duna momonok duna maso, mayumlom da chat kirami. Numidang matam ni. Ibemhal, ahal matam o silak pagkakaiga, masado narubadagi, ikan khel pahay bududi oiramdi. Hanadagi masado, heno susolami. Thaba sumabok ki matawaduda, yam na nungay jaramdi. Mabong na asumna, masado isoncho na laibaduda, tabang amata sinpang mangamlamdi. So daba na maram oiraga, nong magi, hanadagi hena imong asiso, pibam sok chilaklami. Thaba jak atutong yahay duna, makutakompak macha mapay duna, jengpo do makum hangdori. Asum na mana hangdok lakpadagi, jengpo duda, jeng di maru ama pawayaw ramdri. Thaba na, ay di, jeng later haibado kauru redana, kamay na taw nishide. Abokso, jak pijaba matam di oirabani. As, ay sibo, idom jahoy da chatuna, jeng kita hanglo shirane. Nahan kita may na mukpurak labadi kamdaw ne. Ohay da, amuk taga hanglo kige. Asi kando na thaba, pamlamba adu dagi pukhawaduna, makoy ki yung nakanda layriba, madom jahoy tam na laklami. Thaba manggola adu da leptuna, madom jabuta na bukawraklami. Idom ja da bro. Tamu thaba na kauriba du taraduna, mapal da thoklaklami, aduga saurap tawna. Hai, kay dawre, numidang asita kaurakliba siba. Idom ja, jeng amata layramdre. Nasigi kulang paisa subirakdre, jeng kita piyo. Amuk hauraklabra, ha? Noy ki mathi makumayam do, ha? Idom ja, hayeng kulang paisa birakpaga, na jamuk singjaraki. Abok do, masasungam haudiye. Masado ngamdrabadi, charado helo hayudana. Oh, ngamjadre. Nakurani na tawriba si sunya. Yumda thoina halakba nate. Isa phawba chaningai jeng leitraba kanchida. Noibu somuk tha ko hairi bro. Ha. Thaba madom jagi wadu dabada. Thingba ngamda haina ruba tawda. Mapi du sinthari. Thaba makurana mayumda leiringai matamdadi. Thaba amadi mabuki awatpa pumba mentuna lakbani. Aduba haujikti makura sa mayumda leitrabanina. Upay leiraroi khan. Kari so hairamda, thangningda makong adu tapna thangdori. Thaba upay leitrabi amagam, laten thang mayido paiduna, mayum gi sumang adu da leptuna, mayum adu bunung siniyengi, aduga kaptuna. Abo, nasu upay leitra. Abo kini haiduna, laibag tibi nasuna, chakko mama pijama pao magamdri. Abo, nasu buwaraw kanuko. Kapli upay lekta, kapli. Lai dabi mapok tapok lubana. So labi mapok asti pauba, mapok thana pija mangamdre khalubada. Pang dabi amagum na kapli. Ngay hakap laba matung, thaba. May thong adu khazik mo monok duna. Matalim bibuning singlai. Asum na waraba mata masidadi. Magi na haibada, matalim binata na kanasulay ramdi. Thaba kaplam badu tokla duna. Makuta larden thang mayadu kupay china pay duna. Numidanggi matam oira baso. Aki bayawda mata lembi hoy tam nalai. Lembi hoy gi mayumsi, thaba hoy gi mayumga yamna kanna lapna badinati.
थोंगाल मरीमुक चटलगा लेरबनी थबा मंगोल अदुदा लेप्तुना मता लेंबीबु कौरई इता लेंबी इता ताब्रो लेंबी चाकुम मदुदा चाक अदु चादुना लेरंबनी मपाल रोमदगी मता थबागी खोंजलना कौरकपदुदा चाक चारंबदु दोक्लदुना मपाल अदोमदा थोक्लक्लम्मे हैमा इता थबा नुमिदांग असिदा करी लेरबगे नते नंबु नमाय नमितकदु इपोम पोमी कईदौरबगे इता थबा अमुकसु इकायजरम्मी मतादा वासी करमना हाइसिगे हाइना खलम्मी अदुमना माना तुमिना लेरिङै लेंबी अमुकसु मतादा हंगलक्लम्मी इता कईदौरबगे नंबो हायुसे थबा इकाइबदु फाजिन्दुना तपना मता लेंबीदा हाइरई इता ngसाइदो इने पिसक होइगी लौ खलंग चलुबनी अदो सगोल सेने हाइदुना पैसा मता पिरक्ट्रे अबोकसु मसादो इकन कनखतबो ओइदे थबा अमुकसु वा मखादु ताबा ngamjadi लेंबी मतागी मतवदु खंगलदुना इता नेहक्तंग लेरमो असि हाइरमदुना लेंबी एदु इमुंगलोमदा चंगखिरमी थबा तौफंग खंगदा मंगोल अदुदा लेप्तुना ले ngaihakki matong lembi makoda khaw macha ma paiduna amuk thoglaklammi ita se loshilo jengni hinchang khara su yawbani thaba ma piedo tapna sinthari aduga lembi na pirakliba khaw macha do makut aduna loshilami ita nangi mateng se karina laman chingadi mapok asimagidi natana singba ngamlarui ita karige dumna wakhal sonthari bano adugi saru chakasi thongduna अबो कपुने चामिनरुरो होइदा अदुदे ए अमुक चलगेको थबा चटके हाइदुना मखोंग अदु थांगबा होबगा लेंबीगी ममा इबे मचमुनाना थबाबु कौरक्लमी थबा चटके तौरंबदु अमुक लेप्तुना मतुंग अदु अंथोरेई थबा सेसे इनेदि इकाव हिकावी ngasido ine nane kaithel nga macha makhak leirakpani sese nangsu mahau yengluso nata na thongbani ine haudo malida itana thongbase haubani naboka punna chaminau ko hoini aduda emuk chalukhige ita chalukhige ko jamunana nangbu na tomta yaradrane numidang asida ine thinbige ine thangme asisu yauri yarni ai dum jekhrage thaba wahai se hairamduna mayum tamna praprap satkirami mayum yawraba mato chak adu praprap thongladuna ngasai jamunana pirakhiba hinchang adu paiduna thaba maboki ka aduda mabok puchak pijaba changlaklammi thaba mabok ne hipli ba phamung adu gina kal oira phamlammi amuksu na aduna leiribi mabok adubu khajik sogaduna phamhalli abo chak se khara jase bhema abo kari su saning deda abo khara jasinche nga thongbani ibem hal khara ngaglap tawna ha nang di karai de gitare chelna leiruriba thaba ma piedo tapna sinthari adubu khuding maklo chenduna abok na chak chada baduda nasu na kaithel chatuna leirubani abok nasu gitare chenja yamna lei abok pukari chaning bage nasu leiruge abok ki bema isugi amak pa yawdraba khut asina inbi bachak asina thana abok kari su saning de ne he thaba tarakli ba mapedo amuk makhut aduna phatpatai thoklami abok na bayade chak asisa silu nasugi damak abok nang hingkhoko thaba chak adu mabok to muktapna inbirami ibem hal mapedo lepa leitana sinthari thaba mabok ki tarakli ba mapi sing adu makhut aduna amuk tai thokpirami ibem hal sora sang ba mohon doktuna abok ibema abok koine hingani haiba thajaraktre abok na wari base isugi da maktani ne abok adum na hayidi abok si biyare nasu leiri ba sidi nasu na abok pu soitana phan gani ye asum na hokre numit aduma angan ba yukni thaba somang adu wai dei tu na leiri mana adum na leiri ngai karom da gino khangdi benu adu thaba gi manak adu da sauna prap sangshilaklammi thaba su khangboi lakboi wai dei ramba adu da gi phuk awgaduna benu bumunna yengduna leirami benu na ibe ma thaba hairi basibu ibe ma ro mani ma nangdi ai hana khangbra ai se thanil gi mamani hoi ma nacha hana ima bu masa khangje ima
ꯐꯤꯗꯥ ꯁꯣꯝꯗꯒ ꯈꯠꯄꯤꯔꯣ 이베마 ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯃꯀꯣꯏꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯐꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯇꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤ 이베마 ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯆꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ngasi phauba nachana kanadasu akaibi licha chakhiba leitre nangi adu ada ai khangde aina hairiba sini yamna thuna aigi chagane mari leina dara bu hotno namagi lamcha to lauduna apangba icha bu phage khangano mado benu aina leiriba makhaidi na punchi adu da sungam loi benu wahe do hairam duna sauna thongalom da thokirami tamu benu na sauna thokiba du ubada machina du khajik ching duna noklami thaba somanga du leptuna leirambadagi मागी निंगोल कादु तमने सेंचिन किरमी अदुगा थारिबा फमुंग अदुदा तपना फमथरमी कायरी मचे ताना कायरी समजिन बयादा निंगोल ओइबी मागी थमोइदी अमुकसु सिंथरी हाइनरु बतौदा खामलुबा सुंगमदा पिरांग अदु थबा तारकलिबा मपीदु मखुत अदुना दैथोकलुबसु तौदे अदुमक लेपा लैता सिंथालमी नोंगमदसु खल्लुदे लाइबक थीबी मागी मपोक असिदा असुकवाबा मिकुप अमसु इsormana mafamda tambiramgani haiba thaba masana masagi mapokpuso warauchaduna pena kapli nungthilgi matamni tamu adu thaba hoida laklami hai thaba tabra nang mapada mukta thoklo thaba mamai mamit adu kaklubagi ipompomi chak aduso mathoi nungai tabaga kaiga ayuk aduso sak charamde idomcha kai haige hai aina tari ba pawsi chombra ha nachina dukum चुम्ब्रा है बने कई पाव ओइरबने तोमचा नंगा मनिंग लेकाई के थानेलगा खंगनी हाइसु चुम्ब्रा सेंगना हायो तमो खंगलिबनी हानदगे हौना थानेलगा थबागा नुंसिनै हाइबा अदुबु खंगना खंगना हंगलिबनी हंगे यावना थबागारि सुलोलुबा तौदा मदोमचागी मफमदा अदुमक हाइरेई होय दोमचा अचुम्बनी तमो साउना नंगी नमायसिबु कराइदा पानगे हा कराइदा पानगे बा मीगी अवत अपा लेदबा इमुंग अदुगा नंगी पुंची महिंग असिगा चानी हाइना खनब्रो लेकाय सिंगी ममांगदा ममा अदुना लाक्लगा nganglabलिबा मयामदो नंग अइखोइबुसु योलिबा नत्रो हा थबा हानदगी मबुकनिंग अदु खरगा नुंसिरगा लैबगा मपीदो अमुक तपना सिंथरमी मतवदो उबदा तमु अफाबि सादुना हाइरक्लमी थबा येंगो इदोमचाना हाइरिबासे नंगी फनबनी थाक मानदबा मोइगने लंबा तवगे खनगनो नंगीने हाइबदा कना लेते मसी नंग काउगनो कोइबेमा इथोमचा नचा महबु कौबा तमलगे नचा न लाइरा कोलदो पोगलुबना नचा थमोइ कनबी ओलगे इथोमचा तमो थबाबु नुसिबा सादुना थेंबिरमी वाखलददे असुमना खल्ली मोमो नोक्तुना हौजिक्ति अइना थाकबा लांगदा खुदिंगमक थोरिदना हौजिक्ति नंगबु लुद्रोदा पीदुना लैरिबि युमै खोलसे तमु अइगे खुदा तारनी थबाई बेमा नंग सितनराई बक्ति थीदको असी खंदुना तमोदु थमोइदा कना खंगदा हराउजरमी असुमना नोंगमनिनी हौख्रे नमिदांगी मतमनी तमुना थबा नंगी चाक अदुबु लोइद्रिबरो खरा थुना तौने नंगबो थेंगोगी मतौगम इमोने मोलदना नंगमगो इदोमचा चाकपुदि लोइदौरी लाकदौरिबा मीदो पैसागा यामना पाइख्रबा जानी चमो चमो तौबा याबा मी नते नंगसुने वालांगदो खरा ngang पोमदा हाइदानरगने लैगनु असुमना हाइनरिङै मपालोमदगी लुद्रोदु कौरक्लम्मी ने इखोइ लाइए थोंसे मुक्ता हांगो ओ तारे तारे हांगलगे हाय येंगो मी लाइसे उरेदना नमाय नमितकदु खरा फजाहल्लु असि हाइरमदुना तमुदो ममांग थोंगना लैरिबा कादोमदा थोंगदो हांगबा चटखिरमी अदुगा थोंगदो हांगलदुना हाइमा लोके कुंजो नखोइनिसु यावरैदना कुंजोना होइने यावरैये लाओ लाओ चंगो से सिदा फमुसे लुद्रो मोरादुदा फमदुना खोंजेलदु दपना हाइरक्लमे इने मसानाबु यारब्रो हाय लुद्रो हाइबा पंगबा मसाना यागेरा यारोइरा मंगक समसे लाक्तने इलगा पुको इनेने यारी करिसो हाइरोय माने चखिबा सिने अइना गाइरिबासे कुंजोना हेरोइदा मदोमचा सिनसु यारिबासिबु
ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯏꯇꯧꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯦꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯊꯅꯤꯜꯒ ꯃꯥꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦ ꯕꯦꯅꯨꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯗꯨꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯥ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯅꯨ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯣ ꯏꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯊꯕꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯅ 이돔자 도간도 탕메시 파이르가 이오이나 ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯅꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯔꯝꯃꯨ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯊꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯗꯤ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯈꯟ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯆꯟꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯗ ꯃꯤꯆꯦꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯏꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯤꯆꯦꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯨꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯅꯦ ꯀꯣꯏꯔꯛꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯏꯆꯟ ꯊꯕꯥ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯎꯗꯅ ꯗꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯀꯦ ꯏꯆꯟ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕ ꯊꯕꯥ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯏꯕꯣꯡ ꯅꯆꯟ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯔꯤꯞꯄ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯊꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯄꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯏꯇꯧ ꯂꯣꯒꯦ ꯏꯇꯧꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯧ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯏꯇꯧꯅ ꯂꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯐꯤꯕꯨꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯂꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯨ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯏꯇꯧ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯂꯨꯞꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯐꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯦ ꯅꯥꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯁꯤꯅꯕꯨꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯏꯇꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯣꯏ ꯐꯠꯆꯅꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯇꯧ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯥꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯇꯥꯅꯧꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯇꯧ ꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯅꯤ ꯊꯕꯥꯛꯄꯨ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯏꯇꯧ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ ꯐꯔꯕꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯏꯇꯧ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯏꯇꯧ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯠꯂꯤ ꯇꯧꯅ ꯏꯅꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯗꯥꯏꯆꯥꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯔꯤꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ
Thaba suwari pumbadu mabok ibemhalgi mafamda tamduna pendana kapjarami. Tamu sumanga tuda leptuna thaba mabu kauri. Hai, thaba! Tabro warak tabi! Mapala sida thogla ulaw! Thaba, mamay mamit adu ipom-pom mamakai. Yam na kina, mapala tuda thoglaklami. Ibemhalso, masado isonchona, thabagi matunga domna thoglaklami. Tamuna, nang na tawriba si karino, ha? Ikay khangdabi! Ay biyo libra! Idomcha, ay nasoyba na tiye. Moy na ibu kana layte khanduna, khudong chabalaw bani. Tamu thabagi manak atuda sangsinduna. Thabagi mamay atuda, kupak atuna thajuli. Kariya, chinthi binang layba dage koy se, ekhatara bane. Ibemhal sauna. Hai, tamuwa. Karigino, nang na isu asida, khuthari badi, ha? Machong pat naida ba? Isu asina kariya kaiba thabak tawrame. Nang na tawriba se, ay bu sole haiduna usitri bara. Oh, nasu nupi asina niya, migi nu papa khang aduda. Mama adugi matawgum, oh, mi jiten bu kap tu na phage tawram liba, khang litana. Idomcha, wahay dukan mali. Ay na adugum ba, aran ba thabak amada tawkiba laiti. Abo, nasulandi. Hai tamuwa, nachina mapale haidana niya. Wangang kamjaw hungano. Nang gilamjat ay na loy na khang bajani. Isu asida niya, maral piba di yaroy. Hari, ima na hairiba dudi. Kuding mag ay nalan ba ni sini niya, ha? Abo, ihari to. Imong dajang lase abo. Hay, masipom na mag-asay. Warak tabi, nang natugan mangakta ni. Asi haidu na tamo, thabagi manang ato na sangsindo na, thababo po ba haurai. Ibemhal tamo bo kamdok na ba, yam na kan na honarami. Ado bo ngamlamde. Idomcha, ayo po bigan. Ayo ba? Naya idomcha, ayo. Idomcha, samse mong tatadong biyo idomcha. Kang branang, jintibi, karayam na puzin gida. Hay, mashi. Ibemhal ahalgi mata mo silagbaga, masado so yam na solabani. Ado ba tamo bidi, kamdok na ba yam na kan na honarami. Tamuwa, nang butado unya. Isuwa siya si batari, nang butado unya hey. Tamu sauna, ibemhal bulak na intoklami. Adong naman na kangin ilagpado dati. Ibemhal do, masana ka son bani. Manggon gi ukong tena do da yeshin do na. Kudak da thawai ga hakjanga, sena khay na do na, aroy bamikup hay do oikri. Tamu thababo puram bado thadok do na, ngak na yengi. Thaba mabuki manak ato do senshin do na. Abo, kay doragi, si, amok tahu galo abo. Nasuna kahuri ba si tada bro abo. Tamu sukap sina do na. Ima, kay doragi, si, hugalo iba, namaw lahay kri iba. Thaba sumanga do da, koy chen do na. Kana lay bagi, abok si kay no mataw kri, amok tamading bang biyo. Kana lay bagi. Thaba na asum na lawrak pa do dagi. Laikay ado ki yung thang na badalay riba, missing ado. Thaba hoy daloy na magjelak lami. Ibemhal ki piba mado ubada, laikay ado ki kara ahal oy ba amana. Ibemhal do, sor holi brahay ni yeng lubadadi, sor ado halamdre. Thaba awaba na thalaba magi punchi asida. Mana thaway dagi suhena, luna kanjari ba mabok asibuso. Nong damba mana, mapam dagi seto na pubikre. Pende hay shida, magi mapok asi. Gari ki asukti na, nong damba mana tambiram bano. Asum na likay ki ahal laman sing na tawdo na. Ibemhal ki mataw mga pumbaso pang tuklami. Tamu hawji kaktada, ningam daba na masapong bado, yomsin ki bagum na tawrami. Thabaga thanil gaso, hena nung sinabahay bado oyrami. Thanil ki mama na thababo pamdrabaso, thanil magi matawasina, thaba na sukari sukhalu batawrudre. Asum na matam kaya masohawkre. Benuna, imagi bungoa, imagi di, ichana tomtani. Nang na napiado, yung masidi hek pusilaklaba. Nang namayi mo pati hay gano. Thanil na, ma, najagi pa mbasa, ima na nung mada kangdri siya bagarigino. Hay ma, ima sukhang daba na tiniya. Ado ba haying ichana wabado, ima di yung magamloy ni bungoa. Ma, najagi kong pamasimadi handog lari. Asig damang najaba haybi hindi hay do na warubi gano. Thanil asita makhairam do na, tonggala dom na sauna tokirami. Benu sumachagi matawa do da, machabuyam na waraw jarami. Tamu pen daba nungay daba ni hinman bana, thaba na lay riba manak ato da sangsin do na, hayraklami. Thaba madom jabodi, masu waraw riba ni, ado bo kuding maglochin do na, tap na kumlai. Kay hay kay domja. Thaba, idomja gi bema. Idomja, ichagi mapam de yam na lankre. Nang idomja bo magtangag biyo.
Idomcha, Nacha karisu khanba leijade. Khudingmak haukrabani. Nacha ne Idomcha da warauba. Sauningba karisu leite Idomcha. Thaba. Nadomcha gi athenba wakhal asina. Ngasidi imabusu taibak pal thadok hankre. Ai yamna ningam laktre. Idomcha, laibak thibi masuaina. Amok pudi ningba thungan kidre. Nachai gidi kana su letre Idomcha. Nacha bo pangmini kantuna. Chikol tau kun biyo ko. Nangi da makta Idomcha leiriba sidi. Karigi ichana adumna ne. Wakal son thaba yade ko. Asumna leiringai. Mata lembi edu thongalom dagi changlaklammi. Lembi tamuga thabagana kaptuna leiramba duda. Ita kaidaurage. Idomcha kaidauba yauge. Haima icha lembi su laidana kari su daudada. Phare phare adudi nataga wari saho khoko. Hoi Idomcha tamudu imong lomda muk changkhirami. Thaba mata lembi do onchinduna. Ita kari leirabage. Namidang wairam asida lakliba sibo. Ita ibong Thanil do mamangi khongnang makhong aduda itabu lakpa ngai hawi. Kaino haisiba ita namit taramdai sida kari leiraba chano. Khangdi ita amukta unaruso ngasaidagi ngairaga leihoribani. Hoi ita adudi nang ngai hak leiramo ai amukta chalukhige. Ngasidi thengle ita aisu muk hankrage. Ita su pamu bamaga nungsi wari chikthana hauro. Thaba nokjai matagi wadu tabada. Masu Madomchada mataba asai phau thilukhiga hairamduna mayum adudagi thoklaklami. Asumna mana thoklakpada uri Thanilna khongnang makhong aduda leptuna leiribadu madu ubada lembina. Ita tu ibong Thanil di asida leiri adude yamuk chalukhige ko. Hoi ita asi haiduna lembisu mayum Madomda hankhirami. Thabasu Thanilna leiriba adugi manak aduda sangsinduna. Ibong kari leirabage nachanba kaubade. Kaisu leitida sum uningdana taubani. Adudi ayamuk jangkrage mata masi yam thengli. Yam jamninglaba. Adugi nati ibong thengli haina taubani. Hoi hoi phajana changogo. Adude ai somuk chalage. Hoi ibong ai somuk changlage ko. Tamu thabaga Thanilgagi nungsiba matawadu ubada asengba pumba Benugi mafamda hairurage khanduna Benu hoida laklammi. Tamuna Iche Benu tabra iche mapalda mukta thokpirao. Benuna haima tamu lagli bro changlo law se sida phamu. Iche phamdraba siyari. Ai iche da wase karamna hodokadabano haiba khangdre. Kari wano hekta hayu. Ai se iche gi mafamda yamna lankre. Nanawbo mukta ngakpiyu. Aduga thabasu ichena namau oina laushinbiyu. Thanilsu mapalladomda thoklaklammi. Aduga masu wari dudarami. Hai tamu mama do hairang lona chabi leirang lona chinbini. Aduga manupi adugi machadudi iche pamde. Iche khudingmak nanawna lanba ngaktani. Aina wakhal thenbana ichabu ichegi mafamda lana uhankhibani. Nanawbo mukta ngakpiyu iche. Angangane shidadi kaina hangamsi iche. Benu ngakna. Kari haiba nangna sinbani haiba. Haitamu karigino nangna ingonda oidaba nganglibadi. Iche nanaw yamna lankre. Iche nanaw bo mukta ngakpiyu. Aigi icha thabadi aduga manupi natte. Awabatana masaruk oijaraklabani. Benu soradu sangna holi. Aduga tamuda yengduna. Tamu iche gidi kari sukaideda. Adubu iche na ngangkibasing ado haujik khaktada nungaitaba phawra ine. Iche adugidi kari sukhalunu nanaw phanaba sinjage. Hoi phare ijana su pamlabanina haujikte aina su yare. Aduna makhoi paunga igani numit aphaba ma yenglaga mangol karaklage ko. Tamu hairakliba wadu tabada yamna haraurami. Thanilsu mamagi wadu tabada yamna haraurami. Asumna awabata na masaruk oiraklabi nungaiba machet ama phawba phangdana leiraklabi thabadu Thanilga luhongladuna nungaina pankirami. Aduga karam chaubi pukjel pipita modusu wakhal taraduna thababu machamakni khanduna yokchakhirami.